Y 6 phrif blaid yng Nghymru I rai o gwestiynau'r cyhoedd mewn rhaglen arbennig y Ddadl Fawr. Mae cyfieithiad Saesneg ar gael yn ystod y rhaglen hon ar y botwm coch. An English language translation is available now on the red button for Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Noswaith dda o Nghaerfyrddin, pwy fydd yn cael eich pleidlais chi ar fai y seithfed? Dros yr awr a hanner nesaf, mae yna gynulleidfa fyw yma yn llawn cwestiynau, ond a fydd y gwleidyddion yn cynnig yr atebion. Croeso i'r Ddadl Fawr, Etholiad Senedd 2026. Heno yn Yr Egin, 6 blaid mwyaf Cymru yn ben-ben I drafod y pynciau sy'n bwysig I chi. Mae'n cynulleidfa ni yn dod o bob rhan o Gymru ac yn cynrychioli ystod eang o safbwyntiau gwleidyddol. Rhai wedi, ac eraill heb benderfynu sut I bleidleisio. A dwi'n gwybod eu bod nhw, fel finna a'r gynulleidfa adra, yn awyddus I weld dadl fywiog a pharchus heno. Da ni'n fyw yma ar S4C, Radio Cymru a'r platfforma digidol hefyd. Draw yn y theatr, mae'r stafell sbin yn llawn gohebwyr yn barod I graffu ar yr atebion ac mi fyddwn ni'n parhau ddarlledu oddi yno wedi'r ddadl ar Facebook a sianel YouTube newyddion S4C. Wel, roedd y gwahoddiad I arweinwyr y pleidiau yng Nghymru heno, ac os nad oedden nhw'n siarad Cymraeg, roedd yna gais am gynrychiolydd blaenllaw. A dyma nhw, yr enwa wedi tynnu allan o het I benderfynu I safle nhw ar y llwyfan. Paul Davies, dirprwy arweinydd y Ceidwadwr Cymreig. Helen Jenner, dirprwy arweinydd Reform UK yng Nghymru. Arweinydd Llafur Cymru, y prif weinidog Eluned Morgan. Yn cynrychioli'r Blaid Werdd, Tessa Marshall. Arweinydd Plaid Cymru, Rhina Piorwerth, ac arweinydd y Democratiaid Rhyddfrydol yng Nghymru, Jane Dodds. Croeso i'r Ddadl Fawr. Rydych chi'n fynd at ein cwestiwn cyntaf ni sy'n dod gan Ellis Broderick. Ellis. Fan hyn. Mae'r gwasanaeth iechyd dan bwysau mawr. Beth newch chi I wella restri aros a gwared ar coridor cer? Rhestr aros, coridor cer, themau mawr yn yr ymgyrch yma. Mae rai fi fynd yn syth at Eluned Morgan ar ran y Blaid Lafur. Wel, I ni'n gwybod bod y rhestri aros wedi bod yn hir iawn. Dwi'n falch iawn o weld heddiw bod ni wedi gweld 9 mis yn olynol bod y rhestri aros yna'n dod I lawr. Mae hwnna oherwydd ni wedi cael arian ychwanegol yn y 2 flynedd diwetha sydd wedi helpu ni I ddatrys y broblem. Ni'n gwybod bod ffordd I fynd. Ni'n gwybod hefyd bod angen wneud mwy o ran helpu coridor care. Mae angen sicrhau ni wedi talu y real living wage er enghraifft i'r pobl sy'n gweithio yn y gwasanaeth gofal. Ac oedd hwnna'n cam pwysig achos os chi'n gallu tynnu pobl allan o'r ysbyty, chi'n gallu cael pobl eraill I fewn. A mae rheini'n bwysig. Wrth gwrs mae gyda ni surgical hubs ar draws Cymru, 8 ohonyn nhw eisoes, un arall yn dod yn Llandudno yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Reit, a bydd hwnna'n cyflymu'r broses. ffigurau, os gael ddod â'r ffigurau heddiw I mewn, mae rai ni drafod nhw. Jeremy Miles, yr ysgrifennydd iechyd wedi gosod 3 tharged union flwyddyn yn ôl. I ddod â'r rhain I lawr, da chi wedi methu bob un heddiw. Mae rai chi gyfadda bod i'n lanast o ran y gwasanaeth iechyd, o ran, ydyn maen nhw'n dod I lawr, ond ddim digon, a da chi wedi gwario 120 o filiynau bunna'n ychwanegol I gyrraedd y targedau yna. Wel, mae pobl ar gyfer taledd ddim yn aros mwy na 16 wythnos nawr am driniaeth, felly mae hwnna lot yn well na pryd cymeres I drosodd fel prif weinidog. 24 wythnos y pobl yn aros ar gyfer taledd yn ystod y cyfnod hynny. A mae'n bwysig I gael nod ac I gael uchelgais. I ni'n gobeithio nawr yn ystod yr wythnosau nesaf, mi fyddwn ni'n cyrraedd y targed yma. Mae rhain yn ffigurau chwefror. Ydych chi wedi cyrraedd unrhyw dargedau iechyd? Ydych chi wedi cyrraedd unrhyw dargedau iechyd? Wel, mae rhain yn ffigurau
ar gyfer Chwefror. Dyn ni'n mynd i cyrraedd ffigurau diwedd Ebrill eto. Iawn, cyn i fi symud ymlaen, da chi ddim wedi cyrraedd unrhyw dargedau iechyd na ddo? Gai jyst dweud, yn ystod, maen nhw'n anodd, maen nhw'n rili anodd, mae pwysau aruthrol ar y gwasanaeth iechyd, mae 2.7 miliwn o bobl yn cael apwyntiad yn yr NHS yn fusol mewn poblogaeth o 3 miliwn o bobl. Mae'r pwysau, mae'r gwaith mae pobl yn y gwasanaeth iechyd yn neud yn aruthrol, i ni wedi cynyddu'r nifer o bobl sy'n gweithio yn y gwasanaeth iechyd 12%. Iawn, yn ystod y 5 mlynedd diwetha. Diolch yn fawr. Dwi am mynd at Rhina Piorwedd, os da chi'n ffurfio llywodraeth, a di hynny sicr ddim yn glir, dyma'r union ffigurau byddwch chi'n etifeddu. Beth ydych chi'n neud yn syth i ostwng rhestr aros? Mae rai fi dynnu'n sylw'n gyntaf at yr eiron i rhyfeddol bod y prif weinidog Llafur yn deud bod yr ffigurau bellach yn well na rhai nath hi etifeddu nhw ganddi hi hun y graith hi, ac etifeddu nhw gan un gweinidog Llafur ar ôl y llall. Mae'n amlwg bod hwn yn argyfwng, un o bod 5 rhestr aros, 5,000 yn dal yn aros dros 2 flynedd am driniaeth. Be da ni wedi wneud ydy gwneud hi'n glir bod hon yn flaenoriaeth rhif 1 dros 100 miliwn arall i fynd i mewn i'r gwasanaeth iechyd yn y flwyddyn nesaf, yr hubs y llawdriniaethol yma mwyn rhuthro drwy y gwaith yma ddod â rhestr aros i lawr. Ond allwn ni ddim gweithio ar hyd yr egwyddor o bod angen taflu mwy a mwy o arian at y gwasanaeth iechyd, achos fydd o ddim yno. Felly dyna pam bod angen creu gwasanaeth iechyd y gofal llawer mwy canaliadwy ar gyfer y dyfodol. Ond da chi'n deud bod chi'n mynd i creu yr hybiau llawfeddygol yma. Mae'n mynd i gymryd amser. Da chi hefyd wedi deud bod y rhestr aros yn mynd i ddod i lawr o fewn blwyddyn. Felly, pa wahaniaeth fydda'r bobl yma ni weld yn syth? Ydyn ni'n mynd i gael gwared ar y rhestr yna yn llwyr y rhai dros 2 flynedd o fewn blwyddyn. Da ni'n mynd i dros haneri o fewn 4 blynedd. Ddim yn uchelgeithiol. Dyma'r sefyllfa. Ni'n gwybod bod Llafur wedi methu, da ni'n gwybod bod reform yn fygythiad i'r gwasanaeth iechyd. Be da ni angen ydy plaid sydd yn dod â syniadau newydd ar y bwrdd, yn gwneud y buddsoddiad yn yr ataliol, yn y gofal cymdeithasol, mwyn sicrhau bod gwasanaeth gofal a iechyd yn ganaliadwy, a dyna sut mae'n mynd i'r afel ar y gofal mewn coridorau hefyd. Helen Jenner, ar ran Reform UK. Gai jyst deud hyn yn hollol glir, achos mae Plaid Cymru wedi bod yn mynd o gwmpas yn deud celwydd amdan polisia ni o ran yr NHS. Dyda ni ddim am preifateiddio'r NHS. Nigel Farage wedi deud nid fi. Rhyn, ti'n obsessed efo Nigel. Mae Nigel Farage wedi deud o ddefnyddio eiriau o'i hun. O ddefnyddio geiriau Nigel Farage i hun. Dydy o ddim yn credu mewn NHS wedi cael ei gyllido allan o drethiant gyffredinol. Preifateiddio fi hynny. Na, da ni wedi bod yn hollol glir yn hynna. Da ni wedi bod yn hollol glir. A ti dod â Nigel Farage i fyny bob un. Wel, fod i'r bost y blaid, di. So, da ni am sôn am Ed Davey, da ni'n mynd i sôn am Zach Polanski, da ni'n mynd i sôn... Does na ddim gythiad o hynny bod yn brif weinidog Cymru. Nigel Farage bydd yn tynnu'r Helen Jenner, dwi eisiau clywed be'n union fydda reform yn ei wneud. A mae Nigel Farage wedi deud bod o'n angen ail-feddwl sylfaenol o'r gwasanaeth iechyd. Ond be fydda reform yn ei wneud felly? Achos mae gennych chi 5 flaenoriaeth ar flaen y manifesto, dydy iechyd ddim yna. Mae iechyd wrth gwrs yn flaenoriaeth iddyn ni, a da ni wedi deall o'r Sloman Report sydd wedi cael ei comisiynu gan y Senedd, gynnech chi sydd wedi dweud bod yna sawl pethau da ni angen trwsio hefo hynna. A maen nhw wedi dweud bod yna ddigon o cyllid, bod yna ddigon o bres, jyst bod o wedi cael ei gamreoli. So, bendant, mae llawer ohonyn ni yn gallu cytuno bod yna sawl peth fedrwn ni wneud i wella yr NHS, ond da ni angen wneud i siw bod mae'r pres yn mynd i'r lle gywir. O ran maint y byrdda iechyd wedyn, da chi wedi deud maen nhw'n rhy fach, hynny yw, da chi'n mynd i wneud nhw'n fwy, dydach? Da ni angen mwy o atebolrwydd. So, da ni angen, enghraifft, i minister fod yn gyfrifol am sut mae'r byrdda iechyd mae'n perfformio. Dyna dydd peth, atebolrwydd. Does na ddim digon o atebolrwydd wedi bod yn yr NHS, a mae hynna wir. Mae yna ddigon o pres yna, jyst bod yna ddim ddigon atebolrwydd, a dydy'r pres ddim yn mynd i'r heng blaen. A jyst i fod yn glir, y gogledd, mae Betsi Cadwaladr, y bwrdd iechyd yn cael lot fawr o sylw, a'r feirniadaeth ydy bod y bwrdd iechyd yna yn rhy fawr. Mi fydda'r reform yn neud o'n fwy fyth, ie? Fyddwn ni'n neud beth bynnag da ni angen o ran atebolrwydd a ran neud yn siŵr bod pethau yn gweithio fel dylid nhw. Mae yna ddigon o cyllid yna, mae o jyst wedi cael ei gamreoli. Dyna safbwynt ni. A da ni'n mynd i consultio... Newid y byrddau iechyd. Newid y byrddau iechyd. Ia, hefo pobl ar y reng flaen a pobl, nyrsys, doctoriaid, pobl sy'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen a consultio hefo nhw a gwybod beth da ni angen neud. Ond mae o'n blaenoriaeth yn ni yn bendant a da ni ddim yn mynd i preifateiddio fo hyn.
Iawn, Paul Davies. Wel, drychwch, mae cynllun clir gyda ni i fynd i'r afel a'r problemau sydd yn y gwasanaeth iechyd. Mae'n werthus. Mae'r Llywodraeth Llafur wedi methu pobl Cymru nawr dros y 7 mlynedd ar hugain diwethaf. Mae'n werthus bod na filoedd o bobl o hyd yn aros 2 flynedd am driniaeth i gymaru a dim ond cannoedd yn Lloegr. Mae'r Royal College of Emergency Medicine wedi gwneud un eitha clir bod 1,000 o bobl wedi marw yn aros am driniaeth yn ein adrannau damweiniau ac achosion brys. Mae hynna yn hollol werthus. Gallwn ni ddim cario ymlaen fel hyn. Dyna pam i ni wedi gwneud un eitha clir bod rhaid i ni cael argyfwng iechyd. Mae rhaid ni ddatgan argyfwng iechyd. Mae rhaid ni sicrhau bod ni yn cynyddu y nifer o weliau. Achos os ydrychwch chi beth sydd wedi digwydd ers 1999 o dan Llywodraethau Llafur, mae'r nifer o weliau yn yn ysbytau ni wedi gostwng 30%. Mae hwnna yn broblem enfawr. A dyna pam mae rhaid i ni gael y datgan argyfwng iechyd. Eglurwch yn union beth fydda'n digwydd fory nesaf ar ôl datgan argyfwng. Beth mae hwnna yn mynd i wneud yw sicrhau bod adnoddau Llywodraeth Cymru yn cael ei ganolbwyntio i mynd i'r afel a'r rhestru aros yma, mynd i'r afel a sicrhau bod pobl ddim yn cael eu trin mewn coridorau. Ac o le mae'r arian ychwanegol yn mynd i ddod, Paul Davies? I ni'n mynd i torri'r gwastraff, yr mwy o wleidyddion yma, i ni'n mynd i wrthdroi y cynnydd yn mwy o wleidyddion i ddechrau busnes. Mae hynna mynd i arbed 80 miliwn o bunnoedd. Felly dyna le ni'n mynd i cael yr arian. Mae hwn yn argyfwng. A mae'r rhaid i ni sicrhau bod ni'n mynd i'r afel ar hyn mor gynted ag sydd yn bosib. Iawn, Tessa Marshall. Wel, mae'n glir i fi fod llawer iawn o bobl sydd wedi siarad heno, falle yn barod ddim wir yn defnyddio'r NHS mewn ffordd. Fi angen aros am 2 mlynedd just i cael prawf hearing test. Mae gyda fi ffrindiau yn gweithio mewn yr NHS a maen nhw'n dweud fod moral yn isel, maen nhw'n gweithio yn galed a maen nhw'n methu rhoi y gofal maen nhw eisiau i'r cleifion. Dyma beth yw'r problem. Mae pobl ddim yn cael y gofal maen nhw angen. Felly, fel y gwirthion, ni'n mynd i edrych ar y system oherwydd ni'n gwybod fod ddim fix, gallech chi fel it's not just like a one-trick fix fel ni'n clywed o rai bleidiau. Ni angen edrych ar y system, felly fyddwn ni yn edrych ar actually collecto data ar coridor care sydd yn digwydd oherwydd ar hyn o bryd. Mae hynny'n mynd i gymryd blynyddoedd. Mae pobl eisiau gweld y rhestr yma'n gostwng yn sydd, dydy? Mae hwnna'n bwysau aruthrol ar bwy bynnag sy'n ennill yr etholiad yma i ddilifro'n sydd. Wrth gwrs, ac mae angen bod yn honest, dyw e ddim yn fix hawdd, ond trwy creu investment mewn atal, salwch, trwy edrych ar y GPs, deintyddion, community care centres, sut ni'n gallu atal pobl rhag mynd mewn i'r ysbyty yn y lle gyntaf, ac edrych ar social care, edrych ar beth sydd actually yn cadw pobl yn yr ysbytau yma, a sicrhau fod nhw actually, pam chi wedi gorffen cael y triniaeth, chi actually gallu gadael yr ysbyty, felly fod fwy o lle yn cael ei greu ar gyfer y cleifion sydd actually angen triniaeth. Iawn, Jane Dodds. Ie, wel diolch yn fawr iawn i Elis am y cwestiwn. Mae hyn yn dod i fyny ar stepan o drws bron bob amser. Mae'n bwysig iawn i bobl yma yng Nghymru clywed beth sydd am gwneud gwahaniaeth i'r sefyllfa dyn ni yn. Achos mae'n ofnadwy yn dydi clywed bod pobl mewn poen am 2 flwyddyn neu mwy. Mae'n ofnadwy. A dwi wedi cwrdd â rhai o bobl, a dwi'n siŵr bod y panel wedi clywed y bobl sydd yn poen am flynyddoedd i ddeud y gwir. Mae hynny'n ofnadwy. Be dyn ni eisiau wneud yn y Democratiaid Rhyddfrydol ydy sicrhau bod yna mwy o arian yn mynd i fewn i gwasanaethau cymdeithasol. Fel ydych chi'n clywed, mae gennym ni dros 1,000 o bobl sydd yn yr ysbytyau ar draws Gymru, ledled Gymru, yn yr ysbytyau sydd ddim angen bod yna. Mae rhaid i nhw symud allan, a mae rhaid i ni sicrhau bod mwy o arian wedyn yn mynd i fewn i helpu nhw symud allan a cael y cyfle i mynd adre a bod yn annibynnol. A mae hynny am helpu'r ysbytyau achos fyddwn ni'n helpu y mynediad ac arianfa hefyd. Ie, a dych chi'n canolbwyntio fel plaid ar y drws cefn. Hynny yw gwasanaethau cymdeithasol. Beth am y drws ffrynt a'r argyfwng? Lle mae'r gwariant? Achos mae'r holl, dych chi'n mynd i godi trethi i dalu am hynny, ond mae hwnna i gyd yn mynd ar y drws cefn. Beth sy'n mynd i dalu am wella'r drws ffrynt? Y rhestra aros yr unedau brys? Wel, mae'r un fath i ddeud y gwir. Os ydyn ni'n gallu cadw bobl yn y cartrefi, a sicrhau bod nhw'n cael y cefnogaeth, sicrhau bod nhw falle cael lefel is ynglyn â beth i sefyllfa nhw. Mae hynny am helpu. Mae hynny am helpu y mynediad ac helpu yr drws cefn hefyd. Iawn. Dewch ni fynd, mae yna ddwy lai fyny yma. Dewch ni fynd at y gŵr yma yn y ffrant. Diolch yn fawr.
Dwi'n derbyn gwasanaethau gofal adre. A'r unig pobl sy'n gwneud hyn, wel 95% oedden nhw, ydy bobl o wledydd tramor. A'r unig reswm bod nhw o dramor ydy nhw'r unig pobl sy'n fodlon gweithio am gyflog mor isel. Wrth gwrs, mae'r Blaid Lafur yn sôn am newid y visa fel bod yn gorau gweithio am 10 mlynedd yn ytrach na 5. Dwi'n ni'n be fydd yr reform ar toriaid yn gwneud, ond debyg bydd y rhan fwyaf yn mynd adre. Pwy fydd yn edrych ar ôl gofal cymdeithasol wedyn adre? Iawn, diolch, pwynt da iawn. Awn ni atyn ni, ia, ti ôl fanna, diolch. Dwi'n chwerthin yn clywed 2 flynedd. Fi wedi bod ar restr aros am 9 flynedd nawr yn aros am endometriosis surgery. So fi'n meddwl falle dylech chi canolbwyntio ar gwasanaethau merched. Diolch yn fawr iawn. Os y bwynt arall, o'n i'n gweld llaw fyny yn y ffrant yn y rhes blaen. Diolch. I'r Llywodraeth, ond nhw'n folon gweud sori i'r pobl maen nhw wedi gadael lawr er mwyn cael llawdriniaeth. Yr holl miloedd y bobl sy'n disgwyl, a na gyd i chi'n meddwl am excuses, sy'n un o chi wedi gweud sori bod ni'n gadael chi lawr. Diolch yn fawr iawn am y pwyntiau yna. Eluned Morgan, beth amdani? Beth am ymddiheuro? Wel, dwi'n derbyn bod na broblemau wedi bod. I ni wedi dod mas o pandemig, y pobl yn falch bod ni wedi dod mas o'r pandemig yn araf, a dyna pryd ath yr rhestru aros i fyny. Ond beth i ni'n cynnig yw ysbytai... Mae'r dyn yma eisiau ymddiheriad yn dydi? Wel, wrth gwrs bod fi'n barod i ymddiheirio. Brawd yng Nghyfret fi disgwyl o llawdriniaeth. A ffrind i fi wedi asgwr 5 mlynedd am llawdriniaeth ar y hip. A sy'n ceinog dy geifyn preifet. A mae'n boenus o nadw. I ni wedi gweld, a mae'n drwg iawn dy fi glywed hynny. Sori de, please. Dwi'n hapus i weid sori. Mae hwnna'n cyffwrdd â fi a dwi'n teimlo hwnna yn aruthrol, achos nid fe yw'r unig un. Mae yna bobl sydd yn dioddau ar draws Cymru. A mae'n dod o'r ardal i chi'n gofalu amdano sydd yn ro. Dwi'n deall hynny, a dyna pam, enghraifft, un o'r pethau i ni eisiau gwneud yw adeiladu ysbytai newydd. Dim ond ni sy'n cynnig adeiladu 3 ysbyty newydd, un yng Nghorllewin Cymru, un yn y Gogledd ag un yn Cymru. Mae'r arian... 4 biliwn o bunnoedd, le chi'n cael gafel? Mae'r arian i gyd wedi clisnodi ni'n glir. Gwedwch wrthon ni. Wedi cael cyn adeiladu rai newydd. Wel, dyn ni ddim yn mynd i gau ysbytai. Gai jyst dweud yn glir hefyd, yn ystod y 100 diwrnod diwetha, mae 70,000 o operations wedi digwydd. Mae Plaid Cymru yn gweud na fydda disgwyl gweld unrhyw newid yn ystod y 100 diwrnod maen nhw mewn grym, os maen nhw'n cymryd rowena. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig hefyd i nodi bod ysgol meddygol Bangor wedi agor. Nonsens ydy hynny, a cofiwch dan reolaeth pwy mae safon adeiladau yn ysbytai ni wedi dirywio gymaint dros y 7 blynedd ar 20 diwetha Llywodraethau Llafur. Wel, achos bod yr arian ddim wedi dod o San Steffan. Oedd dim cyfalaf yn dod am flynyddoedd o gyfeiriad San Steffan. Mae mwy mynd i'r alban rwan efo Llafur mewn grym yng Nghymru na sy'n dod i Gymru. Dwi eisiau cymryd y pwyntiau yma am y ddynes wedi aros am 9 mlynedd endometriosis. Helen Jenner, beth ydych chi'n neud o ran iechyd merched? So, fysa ni'n neud strategaeth mwyn gwella iechyd genod y merchaid. Mae'n gyda ni. So, wel, sa ni'n neud un well. Achos os mae rhywun yn gorfod aros am 9 blynedd i gael driniaeth ar y fath beth a hynna, dydy o ddim yn gweithio. Mae angen fod mwy o bwyslais arno, yn bendant. Mae endometriosis yn manifesto ni, so byddwn ni'n gofyn i chi edrych ar hwnna. Mae iechyd menywod i fi wedi bod yn holl bwysig. Dyna pam ni wedi agor canolfannau o gwmpas Cymru gyd. A mae endometriosis, mae nurses endometriosis dyn ni ar draws Cymru nawr. Ond mae angen i ni fynd ymhellach. Dyna pam mae yn y manifesto. Tessa Marshall, wedyn Jane Dodds i mewn yn sydyn, a Paul Davis yn sydyn iawn. Fi'n meddwl mae'n really hawdd siarad fan hyn amdan o'n i gyda cynllun, ni wedi gwario yr arian yma, ond beth ni wedi clywed yw, mae ddim wedi creu effaith ar y pobl sydd ei angen e. Dyna pam ni angen edrych ar y system, ond mae hefyd yn meddwl ni angen edrych ar y pobl sydd actually yn gweithio yn yr NHS. Ni angen sicrhau fod y swyddi mewn social care, fel o ti'n dweud, mae literally ddim yn mewnfudwyr eisiau gweithio mewn social care, oherwydd mae'r quality o'r gwaith yn gallu bod mor isel, a mae'r buddion o'r gwaith yn isel. Ni angen sicrhau fod ni'n wneud gweithio yn sectorau gyhoeddus yn yr NHS, yn social care, yn attractive i pobl, so ni'n gallu ddim just rhoi swyddi da i bobl, ond swyddi da i plant a pobl ifanc Cymru. Jane Dodds, dwi eisiau ar y ddau bwynt yna. Dwi eisiau dod yn ôl i'r pwynt ynglyn â bobl o dramor sy'n gweithio yn gwasanaethau cyhoeddus ac yn y gwasanaethau iechyd hefyd. Da ni'n gweld gymaint
gymaint ohonyn nhw yn dydyn. A mae'n drwg gen i ddeud bod mae reform yn creu ofn yn y bobl yna. Mae nhw'n ofnus rwan, a mae hynny'n afnadwy. A dwi eisiau clywed o reform, os gwelwch chi'n dda, be ydych chi am gwneud am y ffaith bod pobl yn y gwasanaethau cyhoeddus ac yn iechyd hefyd yn ofnus o bod yma os maen nhw'n dramo? Mae hynny'n ffaith. Dwi'n clywed hynny o hyd. Beth arall yn ffaith? A dyn ni wedi clywed falle bod nhw am just gadael Cymru. Wel, beth sy'n arall yn ffaith ydy, bob un person sy'n dod i gweithio'n gofal, bob un person sy'n dod i gweithio yn dod â dibynwyr hefo nhw. So mae hynna'n peth. Mae hynna'n ffaith. Ble ti wedi cael ei data yna? Nath BBC comisiynu, mi nath o, comisiynu am adolygiad i fewn i hyn, ac dyna pam nath na restrictions gael i ddod i fewn. Faint o bobl sy'n byw yng Nghymru? Gaint o gofyn am data. A maen nhw'n defnyddio'r pobl yn hynna'n gynta, wedyn llenwi'r data efo pobl o dramor. Helen Jenna, oes na ormod o bobl o dramor yn gweithio yn y gwasanaeth iechyd yng Nghymru? So, be da ni ddweud ydy, da ni angen canolbwyntio ar hyfforddi pobl adra gynta a wedyn llenwi'r gaps ar ôl hynna. So, mae'n synnwyr gyffredin. Diolch yn fawr, Paul Davies. Dwi eisiau dod nôl y beth oedd Eluned yn dweud yn gynharach. Mae'n awgrymu bod yr arian nawr yn dod trwyddo oddi wrth San Steffan. Dyw hynna ddim yn wir oherwydd ers 2019 mae arian mewn i'r gwasanaeth iechyd wedi cynyddu 17% mewn termau real. Felly oedd yr arian yn dod yn barod. Oedd yr arian yn dod yn barod. Ddim angen mwy arian, Paul Davies, na di? Sorry? Di'r gwasanaeth iechyd ddim angen mwy arian? Mae'n bwysig bod y gwasanaeth iechyd yn cael mwy o arian. Dyna pam byddwn ni'n torri'r gwastraff o'n i'n sôn am yn gynharach. OK, mae yna lot o ddwylo fyny. Ia, y gŵr fan hyn, a wedyn tu ôl. Diolch. Dwi eisiau gofyn i Tessa, ti'n gweud ni angen casglu data. Ni angen edrych ar hwn. Mae pobl yn marw. Mae pobl mewn poen. Mae ddim amser i just edrych, casglu data. Ti rhaid i wneud rhywbeth am beth i fe nawr. Mae pobl yn gweld eu teuluoedd yn marw, cael eu torri lan yn y ysbytioedd, a ti'n meddwl mae amser i just casglu data. Iawn, diolch yn fawr. Tu ôl fyna. Dwi'n credu bod ni'n deg i ddweud, mae bob parti am wneud i gorau dros iechyd y wlad. A fyna mae'r llinell gychwyn. Mae clywed hyn yn sôn am gwario 100 miliwn ychwanegol i'w ganmol. Ond fel un sydd wedi bod o amgylch gwasanaethau lleol a gwasanaethau iechyd a gwasanaethau cymdeithasol, mae angen ail edrych ar y cyfan. Dwi'n mynd wneud unrhyw synwyr pan mae gyda chi'r awdurdodau iechyd, y byrddau iechyd, mae'n gweithio da 22 o wannol gwasanaethau iechyd, a wedyn i chi'n creu y broblem o beth hwnnw'n galw bed blocking. Mae hwnna'n broblem enfawr. Mae yna orwynyddu yn y gwasanaeth iechyd, mae'n un gostus, a mae eisiau trosglwyddo'r arian na nôl i'r hengfan. Mae yna ormod loer o wynyddwyr. Diolch yn fawr iawn. Tu ôl fan'na. Helo, yn gwestiwn i Eluned Morgan. Chi'n siarad wedi buddsoddi mwy mewn i'r gig. Wel, pam cau llefydd fel ysbyty Aberteifi, llefydd i hen bobl i fynd, ble mae'r hen bobl na sy'n styc yn yr ysbytau, da dim llefydd yn y cartrefi gofal? Iawn, diolch yn fawr, fan hyn. Dwi'n fawr cwestiwn, da chi wedi dweud digon am sut da chi am gwella o wan ymlaen, ond mae yna teuluoedd fatha, mae ffrind fi efo brawd autistic nath yn cael ei diagnosio am 7 blwyddyn. So, ac yn amser nath o gael ei expelio ysgol fel nath o ddim gael y treatment o fe angen i gwella. So, pa fath compensation da chi am rhoi pobl fel hyn sydd wedi bod trwy mor gymaint yn 7 blwyddyn? Diolch yn fawr iawn. Yn y rhys flaen fan hyn. Diolch. I ddod yn ôl at triniaeth i fenywod, a bydd fenywod trasuriol yn cael ei cynnwys yn y triniaeth hyn? Oherwydd mae sôn am gwahardd nhw o llefydd i fenywod o ran y ffaith eu bod nhw'n trawsrhywiol. Diolch yn fawr iawn. Ag yn y rhys flaen fan hyn. Cwestiwn i pob un ohonoch chi, yn ôl pwyntiau pawb arall am teulu. Yn eich manifestos dwi heb gweld ddim, ddim llawer amdano ofalwyr, so beth ydych chi am wneud i ofalwyr, yn enwedig ofalwyr ifanc, ddim jyst ofalwyr sydd yn gweithio fel ofalwyr teulu. Diolch yn fawr. Yn y cefn yma yna? Mae'n gymaint o wastraff fel sydd wedi cael ei grybwyll. Ac un o'r pethau sy'n yn poeni llawer o bobl ydy diffyg mynediad i weld i'w meddyg teulu. A mae hynny yn golygu, ac da ni gyd i cael y profiadau hyn, bod chi'n mynd i'r llefydd argyfwng yn yr ysbytai.
Mae hynny'n orlawn, mae fel third world, os ydych chi'n gorfod mynd, dyn ni gyd yn cael profiadau hyn. Okay. Ac mae o'n drist i fi bod neb yn sôn am y gwastraff o ordalu am nyrsys asiantaethau, agency nurses. Mae yna gwestiynau, mae yna lith o gwestiynau. Diolch o galon, dwi'n gwybod ys dim amser i bawb ateb popeth. Dwi jyst yn mynd i ofyn i Tessa Marshall am y data. Ydy hwnna'n bwynt teg? Does dim amser i gasglu data? Fi'n meddwl mae yn hawdd i ddweud, ni jyst mynd i wneud y newid yna yn gyflym ac mae'n amhosib i wneud. Falle mae angen iddyn ni casglu y data oherwydd ar hyn o bryd ni ddim hyd yn oed yn gwybod beth sydd yn digwydd. Ni'n gallu creu newid effeithiol a gwario arian yn effeithiol os ni ddim yn gwybod beth sydd yn digwydd ar y coridorau. Os ni'n gofyn i pob un tro mae rhywun yn cael ei trin ar y coridor, mae yr ysbyty angen ysgrifennu report ac maen nhw'n dweud oedden nhw wedi cael ei trin ar y coridor oherwydd oedd ddim gwely yn yr ysbyty neu oedd ddim gwely oherwydd oedd rhywun ddim wedi gallu gadael. Wel, ni'n gwybod ni angen sicrhau fod mwy o social care, so ni'n gallu cael fwy o bobl yn gadael yr ysbyty, neu ni'n gallu creu fwy o llefydd, fwy o gwelyau. Ni'n gallu cymryd yr intervention iawn ar gyfer y problem iawn. Os ni ddim yn data, ni ddim yn gallu cymryd intervention iawn. Llywio'r werth. Gofal sylfaenol bwysig iawn, cynllun ni cyflogi 100 o GPs yn ychwanegol yn enwedig yn edrych ar y gwasanaethau allan o oriau mwyn tynnu'r pwysau yna oddi ar wasanaethau brys. Ond hefyd mae rhaid i ni gofio yr angen i weithredu, fel dwi'n dweud, mewn ffordd ataliol ac i symud arian, dechrau'r gwaith yn syth o symud arian tuag at gofal sylfaenol. Mae bron y cyfan 90% plus o'n cyswllt ni efo'r gwasanaeth iechyd yn digwydd drwy gwasanaethau sylfaenol, meddyg teulu, fferyllydd lleol ac yn y blaen. Mae'n rhaid i ni gynyddu'r gwariant. Ac un pwynt sydyn gan Dian Dos, please. Mewn rhys, ofalwyr ifanc, dych chi'n mor bwysig i ni. Mae rhaid i ni sicrhau bod ofalwyr di-dal yn cael eu trin yr un fath a pobl sy'n cael eu talu. Dych chi'n mor bwysig i ni, a diolch yn fawr iawn am eich gwaith. Mae rhaid ni symud ymlaen at y cwestiwn nesaf heno, sy'n dod gan Llywela Wharton. Llywela. Mae costa'r byw yn effeithio ar gymaint ohona ni, a lot yn ni'n stryglo. So fedrwn ni ymddiriad yn chi i roi fwy o bres yn pocedi. Gai ofyn i chi, Llywela, ydych chi'n teimlo bod pethau'n wir yn anodd ar hyn o bryd, ydych chi'n stryglo? Ynddo. Dwi fam o 4, dwi'n gweithio llawn amser, dwi hefyd yn gwneud cwrs yn Brifysgol Bangor, a mae pethau'n dyn. Beth ydych chi'n licio gweld nhw'n wneud i chi i helpu? Roed fwy o arian yn pocedi ni, dod ar biliau i lawr, rhoi fwy o feddwl i'r siopa, i'r staff, a bob dim arall, da ni angen o fewn gymuned, bethau da ni transport, bethau bach sy'n mynd i ddod â gymaint o newidiadau. Diolch yn fawr, Llywela. Helen Jenner. So, yn amlwg, mae cost byw yn broblem hynod o ddrwg yn Cymru, a mae pobl Cymru yn cael ei gordrethu, a da chi wirioneddol angen pres yn ôl eich pocedi chi. So be da ni'n deud ydy, da ni eisiau tynnu un ceiniog oddi ar y bynt a draws bob un taxband er mwyn rhoi mwy o pres yn ôl eich pocedi chi. Hefyd, mae biliau ynni ni yn mor uchel oherwydd o net zero. So mae hwnna yn ychwanegu gymaint ar ben yn biliau ni. Da ni'n talu y prisiad trydan mwyaf drud yn y byd ar y funud. 6 gwaith mwy na be mae America yn talu. Os da ni'n symud oddi wrth net zero o'r target net zero mae sydd fydwn ni ddim cyflawni anyway, fydd y biliau yn gallu dod i lawr. So da ni gorfod meddwl amdan synwyr cyffredin o flaen aideoleg. Iawn. Ar trethu, Helen Jenner, dych chi eisiau torri trethu i bawb? Mae canolfan Llywodraethiant Cymru wedi dweud wrthnos yma, mae'r 90% fydd yn elwa fwyaf ydy'r rhai cyfeithoca yng Nghymru. Pam roed o'i bawb? Ydy bobl sy'n ennill mwy wir angen o? Dwi'n cytuno hefo hynna, a dwi'n meddwl bod os mae pobl hefo mwy o pres, maen nhw'n gallu buddsoddi, maen nhw'n gallu datblygu busnesau nhw, maen nhw'n gallu cyflogi mwy o pobl. So mae'n cael knock-on effect, a da ni eisiau neud o ar draws bob un, achos da ni'n teimlo bod hynna'n neud mwy o synwyr. Yn ogystal â hynna hefyd, be da ni eisiau neud ydy arbed pres i bobl, fel enghraifft, da ni'n gwario gymaint o pres a prosiectau dramor.
fel y swyddfeydd sydd gynnyn ni yn y dramor, sydd yn costio ni tua 5 miliwn y flwyddyn. Ychwanegwch at hynna... Am faint fydda hynna'n cynnal? Ychwanegwch at hynna o prosiectau arall dramor. Sa hynna'n arbed 9 miliwn o bunnoedd bob blwyddyn. Sa hynna'n gallu cyflogi 200 o nyrsys. Bydde hwnna ddim yn cadw'r NHS i fynd am fwy na tua £5? Wel, da ni'n gwybod bod y cyllid yna ar gyfer NHS, ond os yna eisiau sbio ar cost byw, da ni'n gorau meddwl am cael gwarad o'r vanity projects yma, dydy pobl Cymru ddim yn ei angen. NHS? Wel, mae yna pres i ryddhau yn fyna, bendant. Da chi hefyd eisiau cael gwarad ar dros 200 o gwangos y cyrff yma lled braich yn dydych chi? Faint arian sy'n hynna'n arbed? Wel, da ni wedi gweithio allan tua 135 miliwn sa hynna'n gwneud. Da ni ddim eisiau cael gwarad, neu fod yn glir efo hynna, hefo gyd o'r gwasanaethau maen nhw'n ei cynnig, ond da ni eisiau dod â atebolrwydd yn ôl i'r Senedd. Ministers yn gyfrifol am y pethau felly. Ond da ni'n gallu dod ar rhai o'r... Mae'r chief execs o rhai o'r cwangos yma ar 170,000 y flwyddyn. Da ni ddim angen talu pobl sydd ddim yn atebol mewn cwangos gymaint o hynna pan mae fedrwn ni ddim cyflogi pobl fatha nyrsys a da ni ddim yn gallu fforddio. Da ni jyst fod yn glir fan hyn, Helen Jenna a Reform UK. Hynny yw, da chi eisiau dod â'r cwangos yma i mewn i'r wladwriaeth? Wel, cael gwarad o rei da ni ddim angen, a wedyn dod â'r gwasanaethau da ni yn angen o dan minister i wneud o sio bod yna atebolrwydd. Ond da chi hefyd eisiau cael gwarad a 600 o weision sifil. Ond mi fyddwch chi'n creu mwy na hynny wrth ddod â'r cwangos i mewn, byddwch? Mi fydd na plan i redeploio llawer iawn o bobl, a da ni'n sôn am y pobl yma. 170,000 am chief exec o rhywbeth fatha Natural Resources Wales. Mae hynna jyst yn warthus. Fedrwn ni ddim fforddio fo. Diolch yn fawr. Tessa Marshall. Tessa Marshall. I dweud y gwir, fi ddim really wedi clywed unrhyw beth yna oedd mynd i actually dod o biliau i lawr. So, y peth byddwn ni'n neud fydd yn cymryd yn gweithredu yn uniongyrchol yn mor gyflym â phosib, literally o'r dydd cyntaf i rewi renti, oherwydd ar hyn o bryd mae renti rhy uchel, mae pobl yn talu 2 treion, 3/4 o eu salariau nhw ar renti. Fyddwn ni'n rewi renti ac wedyn edrych ar y system renti ac creu rent caps. Fyddwn ni'n dod mewn... Bydd tynnu tai nhw oddi ar y farchnad renti wedyn? Fyddwn ni yn dod mewn a system o tocyn 1 pint ar gyfer bysiau, oherwydd ar hyn o bryd mae tocyn bus yn gallu mynd tuag at 5 pint just am tocyn sengl. Diolch. Ac fyddwn ni hefyd yn edrych ar y system. Fyddwn ni hefyd yn edrych ar y system. Fyddwn ni yn newid council tax. Council tax yw'r tax mwyaf mae pobl yng Nghymru yn talu, a newid e i land value tax. Felly fydd y pobl sydd gyda y mwyaf o tir yn talu mwy. Gai jyst ofyn i chi am, does dim math o gosta mae'r IFS, y sefydliad ariannol sy'n cael ei gydnabod drwy'r byd, wedi dweud does am math o gosta gyda chi, a bod nhw yn ddymuniadau, yn uchelgeisiau, ond lle mae'r syniad o gosta gan y Blaid Werdd o gwbl? Wel, ni'n gwybod fod yr IFS ddim yn hoffi manifesto ni oherwydd ni eisiau gweld symudiad o'r system maen nhw'n cefnogi, sef cyfalafiaeth sydd yn cymryd arian allan o Gymru. Ni eisiau symud i system lle mae pobl Cymru yn ddim yn cael ei exploitio gan y system yma mwyaf, ond ni wedi wneud y costiau ar gyfer y land value tax, ar gyfer yr 1 punnoedd, ac oedd y IFS hefyd wedi dweud oedd y bleidiau eraill ddim wedi costi unrhyw beth chwaith. So, ni ddim, os nhw'n gallu ateb, fyddwn ni'n gallu ateb. Mae yna ddwylo yn mynd fyny yn y cefn a wedyn yn y ffrant fan hyn. Reit yn y cefn. Os allwn ni gyrraedd, dyma ni. Iawn, Plaid Werdd yn gweud mor y cap a rhento. Wel, mae pobl sy'n mynd i werthu'r tai fyny, so beth pobl sy'n byw yn y tai, le maen nhw'n mynd i fynd. A hefyd am ti'r land value tax yma. Os unrhyw styriaeth wedi cael ei roi ffermwyr a cymunedau gwledig fyna o gwbl? Iawn, diolch yn fawr. Gofyn cwestiwn debyg, os mae 80%, 80% o tir yn Cymru yn ffermwyr sy'n berchan e. So, ydy hwn yn meddwl, ydych chi disgwyl y ffermwyr wedyn i talu am treth i pawb arall? Diolch yn fawr iawn. Ag yma. A just cwbl o pwyntiau ar y costau byw. Wel, un o cynlluniau reform yw, mae'n sôn am roi arian yn poced pobl. Wel, un o cynlluniau yw rewi cyflog gweision sifil, yr anhelaeth o graddfeydd gweision sifil. Mae'n sôn am delegated grades yn manifesto nhw. Hwna yw rhan fwyaf o'r gweision sifil yn y gwasanaeth sifil yn gymryd heblaw am y haen ucha, so dim lot o arian yn poced i nhw. A un pwynt ar y biliau ynni,
Mae biliau yn un i fod uchel, achos mae'r bil yn cael ei cysylltu i'r nwy yn dydi. Digwydd fod, pwysau ariannu lot o reform, wel, y cwmnïau olew ag ati. Iawn. Oce, gewch chi ddod nôl ar hwnna, Dwi eisiau cymryd, Helen John, gewch chi ddod nôl ar hwnna, diolch. Un pwynt arall. Dwi eisiau dall yn well be mae yna llwyth o echdynnu yn dod allan o Cymru, yn newedig yn y wlad, so ynni, bwyd, tir, so mae arian anferth yn cael ei greu. Sut da chi'n bwriadu rhoi hwnna yn y gymuned, i'r gymuned gymryd gafal yn efo, a creu hyn i hynna'n, a cadw'r net zero yna, chas da ni wir angen o. Dyna di'r dyfodol, mae hwn yn blin mawr, dim jyst am rwan. Iawn, diolch yn fawr iawn. Mae yna bwynt penodol i tesau fanna, a wedyn o'n i rownd y panel. Diolch. Yn sydyn, os gwelwch yn dda. Ar y ffermwyr, ni wedi dweud fydd ffermydd ddim yn cyfri mewn y land value tax, oherwydd ni'n gwybod bron actually tuag 90% o tir Cymru yn ffermyr. Ni'n gwybod fod chi mor bwysig ar gyfer economi Cymru, ar gyfer cefn gwlad Cymru, chi'w asgwn cefn ni, ac ni really yn eisiau cefnogi y ffermwyr i sicrhau fod busnesau chi'n gallu gweithio. Iawn, nôl at gosta byw yn penodol a trethi a'r pwyntiau sydd wedi cael eu codi am ynni a prisia a biliau. Paul Davies. Wel, chi eisiau rhagor arian nôl yn eich pocedi chi. I ni wedi gwneud un eitha clir, byddwn ni'n yn ymestyn gofal plant am ddim rhwng 9 mis a 4 oed, os fi'n credu wedwch chi bod 4 o blant gyda chi. Byddwn ni'n yn ymestyn y pecyn ynni, byddai hwnna'n gostio rhyw 100 miliwn o bunnoedd bob blwyddyn, a byddwn ni'n gallu ariannu hynny oherwydd beth maen nhw yn gwario yn Lloegr. Mae rhyw 150 miliwn o bunnoedd yn dod i Llywodraeth Cymru, felly byddwn ni'n gallu cyfro hwnna yn rhwydd iawn. Byddwn ni hefyd eisiau torri ceinog oddi wrth y dreth incwm sylfaenol. Dim y rat ucha, ond y dreth incwm sylfaenol. Byddai hwnna'n rhoi mwy arian nôl yn eich pocedi chi hefyd. Byddai hwnna gwerth rhyw 450 o bunnoedd bob blwyddyn i bob teulu. I ni hefyd wedi gwneud un eitha clir, byddwn ni'n capio treth y cyngor, oherwydd dwi'n credu mae llawer o bobl yn cael her i dalu treth y cyngor. I ni wedi gwneud un eitha clir, byddwn ni'n capio treth y cyngor 5%, a os o awdurdodau lleol eisiau codi fe'n fwy na 5%, byddai'r rhaid yn nhw ofyn i chi y bobl os ych chi eisiau codi yr rat. Paul Davies, da chi yn addo torri lot fawr o drethi yn fanna, ydych chi? Da chi hefyd eisiau gwella'r M4, gwella'r A55, codi bont dros y fennau newydd. Mae'n mynd fod yn ddrud. Mae'n brosiectau drud iawn yn eich manifesto chi. Mae'r prosiectau chi'n sôn. Mae'r goeden hyd i'r Ceidwadwyr. Mae'r prosiectau wrth gwrs yn brosiectau hir dymor, ond pan ddaw hi i ffordd liniaru'r M4 er enghraifft, wrth gwrs byddwn ni'n defnyddio peth cyllideb cyfalaf Llywodraeth Cymru i wneud hynny, ond hefyd byddwn ni'n disgwyl i Llywodraeth y Deyrnas Unedig i ariannu peth o'r prosiect yna, oherwydd mae hwnna'n brif ffyrdd i'r Deyrnas Unedig, a felly dyna pam dylai Llywodraeth y Deyrnas Unedig cymryd rhyw gyfrifoldeb dros hwnna. Eluned Morgan, ar gosta byw ag arian yn ein pocedi ni. Wel, dwi'n meddwl bod pobl yn dioddau ar hyn o bryd. Fi'n meddwl bod pobl yn stryglo ar draws yn gwlad, a dyw'r rhyfel yn y ddwyrain canol ddim yn helpu. Mae prisiau egni wedi mynd i fyny. Chi wedi cael chydig o help nawr o ran capio fe, ond dwi yn poeni gwelwn ni newid. Dyna pam mae'n bwysig ein bod ni'n edrych y dyfodol a bod ni yn datblygu Cymru sydd yn annibynnol o ran cynhyrchu egni'n hunain. Dyna pam ni wedi gweld datblygiad fel Wilfa yn y gogledd. Mae hwnna'n mynd i helpu creu lot o swyddi. Bydd hwnna yn helpu roi arian mewn i pocedi pobl. Mae'n ddiddorol i weld nag oes gair ynglyn â Wilfa yn manifesto Plaid Cymru. Dwi'n meddwl bod yn bwysig hefyd o ran 4 o blant gyda chi. Gobeithio bod chi wedi gweld gwahaniaeth o ran prydiau ysgol am ddim yn yr ysgol. Mae hwnna yn helpu gyda 600 punt y flwyddyn presgripsiynau am ddim. Ond Eluned Morgan, ydych chi wir wedi taclo costa byw? Da chi wedi diddymu
y targed tlodi plant yn llwyr. Da chi wedi gohirio y targed digartrefedd. Hynny yw, mae'ch record chi yn awgrymu bod chi ddim wedi taclo costa byw. Wel, dyw'r levers I gyd ddim gyda ni, a enghraifft, un o'r pethau ni wedi bod yn gwthio Llywodraeth Senedd gyda, oedd I cael gwared ar y two-child benefit cap. A mae hwnna nawr wedi mynd. Mae hwnna mynd I helpu 70,000 o blant yng Nghymru mas o dlodi. Ond beth I ni yn cynnig y tro nesaf yw cap o 2 bint I fynd ar y bus yng Nghymru. Ni'n mynd I helpu gyda gofal plant, fforddadwy, a ni'n mynd I codi tal I gweithwyr sydd gyda tal uchel yn arbennig staff sydd yn cefnogi'n plant ni yn yr ysgolion. Diolch yn fawr. Gobeithio bydd hynny gyd yn help ymarferol. Dwi'n meddwl bod rhaid ni fod yn ymarferol ar gyfnod. Mae pobl yn gweithio'n rili galed a maen nhw dal yn stryglo. Felly dyna sy'n bwysig yw bod ni'n helpu rheini yn arbennig rheini sy'n gwneud yr ymdrech mwyaf. Rhina Piorwerth. Llywela, diolch am y cwestiwn. Y bobl efo llia yn aml sydd yn dioddau yn de, a dyn ni wedi cael yr holl flynyddoedd o lymder a wedyn penderfyniadau creulon gan y Llywodraeth Lafur newydd. Da ni'n meddwl am y pethau sydd wedi gweithygu y sefyllfa, rhyfel anghyfreithlon yn erbyn Iran, wedi gefnogi wrth gwrs gan reform. Dwi'n meddwl am y cynnig nath arweinydd reform yng Nghymru I gyflwyno I gyngor Barnett yn canmol y cyllideb echrydus Liz Truss. Dyna safon dealltwriaeth arweinydd reform yng Nghymru o'r angen sydd arna ni I helpu bobl sydd mewn angen. O ran y camau gan Blaid Cymru, mi fyddwn ni'n sôn yn gyntaf am y cynnig gofal plant, mwy a hael sydd yn y Deyrnas Unedig, gwerth 10,000 ar hugain o bunna plentyn, cynnig ar gyfer bob plentyn rhwng 9 mis a 4 oed. Da ni'n meddwl am gynnal presgripsiynau, da ni'n meddwl am ymestyn cynio ysgol am ddim i'r uwchradd yn adeiladu ar y gwaith gafodd ei wneud. Diolch I Blaid Cymru o ran prydau ysgol mewn ysgolion cynradd. Ond wrth gwrs mae llawer o'r levers gan Llywodraeth San Steffan hefyd o ran ynni yn benodol. O ran y costa, does dim un plaid fan hyn wedi datgelu costa'n llwyr. Dych chi'n hyderus, dych chi wedi dweud bore yma, bod chi'n hyderus iawn bod yr arian yna, ond ydych chi'n cydnabod y bydd rhaid torri nôl. Mae'r IFS yn dweud bod nhw'n uchelgeisiol, bydd rhaid torri nôl. Cydnabod yr heriau hefos ag ail flaenoriaethu. Nid oes neb, dwi'n meddwl yn y gynulleidfa, mae'n disgwyl pe bawn ni yn dod yn brif weinidog. Byddwn ni eisiau cario ymlaen I wneud be mae Llafur wedi bod yn ei wneud, achos dydy o ddim wedi bod yn gweithio, felly mater o ail flaenoriaethu fydda hyn. A chanolbwyntio bob amser ar be sy'n gwneud gwahaniaeth I fywydau pobl, nid dim ond faint da ni'n wario. Mae yna 7 biliwn o bunna wedi cael ei wario'r daclo tlodi, all cael ei wario gymaint gwell, achos mae trydydd rhan o bob plentyn yng Nghymru, bob plant yng Nghymru yn dal yn byw mewn tlodi. Chi'n mynd I roi gofal plant I millionaires yng Nghymru? Dwi hwnna ddim yn progresif iawn. Ydy'r prif weinidog yn cwestiynu ei egwyddor hi ei hun o universality o gwmpas presgripsiynau, lle mae pawb yn cael presgripsiwn, lle mae pawb yn cael arian yn bryn. Dwi'n meddwl bod y prif weinidog ar ddir sigledig yn fyny. Mae rhaid chi wneud ddewisiadau. A'r pwynt yw, chi ddim wedi gwneud dewis, do fe, Rhin? Be chi'n gweud yw be chi'n mynd I wneud, be chi ddim yn gweud yw fod yn onest gyda bobl ynglyn â ble mae'r toriadau mynd I ddod. Mae yna gwasanaethau chi yn dibynnu arnyn nhw heddiw na fydd yn afori achos di ni'n yn gwybod ble mae'r toriadau Problem Eluned Morgan ydy bod ei llywodraeth hi wedi methu ers 7 blynedd ar hugain, a dydy hi ddim yn licio'r ffaith bod yna gynllun mewn lle rwan yn cynnwys ar faterion fel gofal plant, lle mae yna lywodraeth yn dod I mewn os gawn i'ch cefnogaeth chi, fydd yn gosod lefel uwch o uchelgais ar gyfer Cymru. Mae pobl jyst eisiau gweld gweithrediad I ddod o biliau I lawr, mae hyn jyst yn embarrassing. Iawn, Jane Dodds. Diolch yn fawr iawn, diolch am y cwestiwn, Llywela. Mae'n bwysig iawn bod ni'n clywed y sefyllfa dych chi yn y tymor byr. Mae gennym ni sefyllfa ofnadwy rwan yn dydyn efo rhyfel yn Iran ac Wcrain, a mae hynny'n effeithio teuluoedd. Dyna ni'n gorfod talu mwy am petrol a diesel enghraifft. A mae'r Llywodraeth yn San Steffan yn cymryd bob dydd 20 miliwn o bunnoedd ychwanegol achos y rhyfel. Y lle mae hynny'n gorfod mynd ydy I fewn I pocedi pobl fel eich hun. Dyn ni eisiau hefyd darparu mwy o gofal plant. Dyn ni eisiau gweld yr economi yn wella. Dyn ni eisiau mwy o bobl cael gwaith yma yn enwedig pobl ifanc, mae'n un bwysig. Gai dweud un peth arall os gwelwch yna. Gai dweud y bleidau sydd eisiau torri trethu ac amddiffyn eu gwasanaethau cyhoeddus I ddeud y gwir, maen nhw'n deud celwydd. Di o ddim yn bosib. Mae ein gwasanaethau cyhoeddus ni mewn dan
prysurau mawr, a maen nhw eisiau cymryd mwy o arian ohonyn nhw. Ac i ddod yn ôl hefyd, os gallai, mae pawb arall wedi cael y cyfle i ddod yn ôl. Ynglyn ac ynni cymunedol, mae'n mor bwysig yn dydi, bod yr ynni yn cadw yn y gymuned. A hefyd, y bleidau sy'n dweud, da ni eisiau cael hyd o net zero targedu. Mae hynny'n ofnadwy, achos mae'r planed ni mewn trafferth. A mae o'r dan, a mae hynny'n bwysig i cadw. I fod yn gwbl glir ar drethu, chi di'r unig blaid yma heno sy'n barod i ddeud bod angen codi trethu. Da ni'n gwybod, Llyn ap Iorwerth fyddech chi'n gwneud? Da chi eisiau'r grym i wneud nhw? Da ni eisiau'r pwerau allu gosod system drethiannol sy'n gweithio i Gymru. Codi? Dydy'r pwerau ddim ganddo ni, hynny ydy be da ni eisiau wedi gallu helpu'r bobl sydd fwyaf o angen help drwy system sydd yn deg. Gostwng trethu, codi trethu ddim yn siŵr, ia. Ond hynny yw, am faint, da chi wedi deud newch chi godio, am faint? Gai esbonio yn llwyr ar hyn os olwch chi'n dda. Mae gennym ni argyfwng yn gofal cymdeithasol, da ni wedi sôn am hynny. Da ni yn onest, yn hollol efo'r cyhoedd. Os mae'r arian ddim yn y cyllideb o San Steffan neu yn y cyllideb o y Senedd, da ni eisiau gweld un ceiniog ar y treth i sicrhau bod hynny'n just yn mynd i gwasanaeth y cyhoeddus am amser i dod â'r rhif sydd yn yr ysbytiau ni ar draws Gymru i lawr. Dyna beth da ni eisiau gweld. Jane Dodds, diolch yn fawr iawn. Reit, dewch i ni fynd at ein cwestiwn nesaf ni, sy'n dod gan Meryl Evans. Meryl. Diolch. Mae wleidyddion wedi bod yma i Caerdydd ers dros cwarter canrif bellach, ac wedi'n siomi yn aml iawn. Ydy'r Senedd angen rhagor o bwerau fel bod Cymru yn gallu symud ymlaen? Byd ydych chi'n meddwl, Meryl, mwy o bwera? Ydych chi eisiau gweld mwy o bwera mynd i brau, mwy o Cymru'n sefyll ar ei thraed ei hun? Yn gwmws, annibyniaeth byddwn ni'n hoffi gweld, byddai'n onest. Ac, byddwn ni'n meddwl bod eisiau fwy o bwerau am hynny. Iawn, a ydych chi eisiau annibyniaeth yn reit handi? Eitha handi, fi di aros digon hir Bethan. Reit. Llyn ap Iorwerth. Mae bobl yma'n barod amdani. Ydy, a dwi'n rhannu'r deheuad hwnnw wedi gwneud drwy mywyd. Dwi'n credu bod Cymru yn well na'r hyn sydd ganddo ni ar hyn o bryd, a dwi eisiau gosod, fel dwi'n dweud, lefel uwch o uchelgais ar gyfer yn hunain, a mae hynny'n golygu bod yn ddigon dewr i gymryd yr penderfyniadau hynny dros yn hun o ran lliwio yn dyfodol yn hunain fel gwlad, fel bob gwlad normal arall yn y byd. Mae yna gama, wrth gwrs, gallen ni gymryd yn syth rwan. Mi gafon ni'r Comisiwn Annibynnol ar ddyfodol cyfansoddiadol Cymru, oedd yn dweud bod yna rhaid gwneud rhai pethau, cymryd y pwera dros reilffyrdd enghraifft, cymryd pwera dros yr heddlu enghraifft, cymryd y pwera dros ein adnoddau naturiol yn hunain, fel na ni sy'n gallu manteisio oddi ar y llanw a'r gwynt oddi ar yn arfordir ni yma yng Nghymru. Dwi'n credu yng Nghymru, a beth sydd ganddo ni yn rhyfedd yn yr etholiad yma, ydy Democratiaid Rhyddfrydol, Llafur, Reform a'r Ceidwadwr yn dweud wrthych chi bob dydd pa mor wael ydy Cymru, pa mor anobeithiol ydy Cymru. Mae hynny ddim yn wir. Peidiwch â dweud, mae hynny'n celwydd. Mae'r Democratiaid Rhyddfrydol yn fod siarad efo fi ynglyn â sut da ni'n gallu datblygu ein gwlad ar gyfer y dyfodol. Llyn ap Iorwerth, i fod yn gwbl glir, mae yna ddeheuad ymhlith rhai yma am annibyniaeth. Dych chi'n angerddol am hynny. Pam parcio'r syniad felly yn yr etholiad yma? Oherwydd pobl Cymru fydd yn penderfynu hyn. Dwi'n meddwl, pe bai ni'n gofyn y cwestiwn rwan, fydda pobl ddim yn barod amdano fo. Dyna pam mae angen arweinwyr mewn gwleidyddiaeth ac yn ein cymunedau, pobl fel Meryl sy'n barod i wneud yr achos. A be dwi'n cynnig i wneud drwy'r amser ydy meddwl sut ydyn ni'n cymryd cam ymlaen. Ar gymryd pwera, ond ar fod yn digon dewr i edrych llialla pen draw y siwrna yma fod. Mae'r SNP yn yr Alban eisiau referendum yn 2028. Tasa hynny'n digwydd? Bydda hynny'n newid eich barn chi ac eisiau mynd yn gynt wedyn? Does na ddim amheuaeth bod beth sy'n digwydd yn y byd o'n cwmpas ni yn effeithio ar farn pobl. Mae penderfyniad i adael yr Undeb Ewropeaidd wedi cryfhau yn fawr yn deheuadau ni. Mae be allai ddigwydd yn yr Alban. Mae be allai ddigwydd pe bai, mae'n anodd dychmygu, ond pe bai rhywun fel Nigel Farage yn dod yn brif weinidog ar y deyrnas. Nigel eto. Reit? Wel, mae o'n fygythiad i Gymru. Dwi yn mynd i gario ymlaen i atgoffa pobl o hynny. Ond gadwch ni fod yn ddigon dewr yna ni'n hunan fel gwlad i gymryd yr awena dros ni'n hunan. Iawn, Helen Jenner. So, faint mae'n mynd i gostio annibyniaeth? A wedyn,
Rwy'n ti'n sôn, ti isio annibyniaeth, ond ti ddim isio cweit eto. Ti isio gofyn i pobl, ond ti'n siŵr pryd mae'n mynd i ddigwydd. A faint mae'n mynd i gostio? Os mae pobl yn stryglo hefo costau byw, sut fedrwn ni actually canolbwyntio ar y syniad o annibyniaeth? Be am y cwestiwn yna? Faint gostio'r Brexit hynny ydi? Mae Brexit na, dwi'n derbyn hynna. Dwi'n derbyn hynna. Na, dwi'n derbyn hynna. Dwi'n derbyn hynna. Y problem efo Brexit oedd, gathen ni'r chance i gymryd nôl rheolaeth i wneud y gweithio, i wneud rhywbeth dda allan ohono fo, ond oedd neb isio, oedd pobl isio iddo fo fethu. Oedd y pobl anghywir wedi cael y pŵer yn ôl. Dyna beth digwyddodd hefo Brexit. So dwi'n mynd derbyn hynna o gwbl. Helen Jenner, os gan y Senedd ormod o bwera fel mae ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl dyn ni ddim angen mwy o pwerau wedi cael ei datganoli. Mae o jyst yn gymleth. Mae o'n cymlethu pethau, a be mae'n neud hefyd ydy, mae o just for the sake of it. Mae just ar sail, just cymyn o, just fel da chi isio. Da ni angen canolbwyntio a be mae pobl yn pryderu dros. Costa byw, yr NHS, da ni angen canolbwyntio ar addysg. Mae gennym ni, fel esiampl, mae gennym ni'r canlyniadau addysg gweitha yn y Deyrnas Unedig. Mae gennym ni canlyniadau iechyd gweitha yn y Deyrnas Unedig. So dwi ddim yn meddwl bod ni angen mwy o bwerau. Fel Plaid, da chi eisiau torri budaliadau. Pam ddim gofyn am bwerau Gaerdydd? Da chi eisiau torri mewn fudo. Pam ddim gofyn am bwerau Gaerdydd? Beth amdani? Dydy mewn fudo ddim wedi cael ei datganoli. Na, ydych chi eisiau mwy o bwerau? Na, dydw i ddim yn meddwl bod hynna yn ei synwyr o gwbl. Iawn. Na. Jane Dodds. Ie, wel, diolch yn fawr iawn am y cwestiwn Meryl. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cael y cyfle i siarad am heno. Dwi eisiau just ymateb i'r hyn. Dyn ni ddim eisiau... Dyn ni yn y Democratiaid Rhyddfrydol ddim eisiau annibyniaeth. Dyn ni eisiau gweld perthynas dda efo'r Deyrnas Unedig. Dio ddim yn berffaith fel oedd y perthynas rhwng y Deyrnas Unedig a'r Undeb Ewropeaidd. Oeddwn ni ddim eisiau gadael yr Undeb Ewropeaidd chwaith. Dyn ni eisiau aros yn y Deyrnas Unedig, dyn ni eisiau cydgweithio fe'n gilydd. A dyn ni eisiau mwy o pweru hefyd. Be mae Rhyn yn sôn am yw'r ffaith bod ni ddim eisiau ddim mwy arian cael ei gwario ar annibyniaeth. Fel dych chi wedi clywed, mae gennym ni sefyllfa ofnadwy mewn gwasanaethau cyhoeddus ni. A mae Plaid Cymru eisiau gwario mwy o arian. A dyn ni ddim yn derbyn hynny o gwbl. Ar ystyried dyfodol cyfansoddiadol Cymru, dydy ddim yn beth rhyddfrydol iawn, wrth gwrs, i wrthod cael trafodaeth ar rhywbeth yna, DJ? Faint fydda hynna'n gostio papur gwyn mae Rhyn a Biawredd? Bydda... Da ni'n sôn am swm bychan iawn. Hynny di, mae hwn yn adeiladu ar waith sydd wedi cael ei wneud yn barod. Bod rhai cannoedd o filoedd, hynny di, allan o gyllideb o ddim yn bell o 30 biliwn. Ond mae yna sawl comisiwn i fod yn does? Oes angen un arall? Mae hwn yn edrych ar be di'r camau da ni'n gallu cymryd mwyn grymuso'n hynna'n fel gwlad. Nid annibyniaeth, mae hwnna'n rhan o'n dyfodol ni. Mae o'n ymwneud â sut da ni'n cymryd rheolaeth dros yn heddlu. Da ni'n uniongyrchol yng Nghymru bellach yn talu dros hanner yr arian sy'n mynd i goffra'r heddlu, ac eto da ni'n cael dim rheolaeth dros sut mae'r heddlu yng Nghymru yn gweithio. Mae'r pethau yma'n bethau sydd angen eu trafod, Jane. A beth am y trafod yma? Reit rwan, gai ofyn i chi, mae o yn mynd i wario, os di'n ennill, mwy na cheiniog ar annibyniaeth, oherwydd mae o'n mynd i ddechrau ar y papur gwyn yma. Felly, da chi'n cael drws ar unrhyw fath o fargen efo Plaid Cymru. Dyn ni'n glir iawn am llinellau coch. Ddim just un ceiniog ar annibyniaeth, ond dyn ni eisiau mwy arian i fewn i afonydd ni, mwy arian i gwasanaethau cyhoeddus, mwy arian i fewn i gofod plan. Mae pawb o canolpwyntio ar hyn, a mae Rhyn wedi canolpwyntio ar hyn, achos mae o'n anffodus. Ddim i fyny ni ydy, dwi'n sicr... Ond da chi'n mynd i wario mwy na ceiniog ar annibyniaeth. Ydy mae o. A ddim i fyny ni mae o. Ar sut i ddatblygu ein gwlad ni ar gyfer y dyfodol? Dyn ni ddim yn Morgan. Llafur Cymru yw Plaid datganoli. Dwi'n prawd mae Llafur Cymru sydd wedi dechrau fe, sydd wedi datblygu fe, a nawr dwi'n falch iawn bod ni'n mynd i ehangu'r Senedd. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i'r cyfeiriad cywir, a dwi'n meddwl hefyd bod na waith i wneud o ran ehangu y pwerau. Ond dwi ddim eisiau gweld ni yn torri ymaith oddi wrth gweddill y Deyrnas Unedig. Fi yn meddwl bydde hwnna'n gostus tu hwnt i'n gwlad. Dwi'n meddwl bod ni'n gryfach gyda'n gilydd, i weithio gyda'n gilydd. Dwi'n meddwl bod bydde'r cost i bob teulu yn aruthrol. Mae'n ddiddorol yn dwi bod Plaid Cymru eisiau annibyniaeth, ond cyn i nhw fynd, maen nhw eisiau Lloegr i dalu. Mae fe'n contradiction o'r galon.
wrth galon Plaid Cymru. Mae rhywun angen egluro Llyned Morgan, wedi ystyr annibyniaeth. Da chi eisiau bod yn ddibynnol, dwi ddim. Wel, chi'n gofyn am fwy o arian oddi o'r Lloegr. Oherwydd maen nhw'n deud wrthon ni bod y Deyrnas Unedig yn deg efo ni, a dwi eisiau os ydio, dangosod bod o'n deg. Mae fwy o arian yn dod o Gymru, i Gymru, na maen nhw'n cael y pen yn Lloegr. A mwy i Lundain na sy'n dod i Gymru. Dwi'n meddwl beth sydd ddiddorol yw, mae Plaid Cymru a pleidie eraill, mewn gwirionedd, wedi dewis cael dadl cyfansoddiadol. Gai roi enghraifft i chi dros gofidion pobl Cymru. Felly, yn ddiweddar, oedd yna bleidlais yn y Senedd, lle oedd gofyn i ni i helpu i ddiogelu pobl sy'n gweithio yn ein siope ni. Nath pob un o'r pleidie eraill pleidleisio yn erbyn hynny, achos bod nhw eisiau dadl cyfansoddiadol. Iawn. Nid dyna yw Cymru dwi eisiau bod yn. Llyned Morgan fel Plaid hefyd eisiau rhagor o bwera. Da chi eisiau stad y goron, Plismona, cyfiawnder pobl ifanc. Keir Starmer yn Downing Street yn dweud na i bob un. Pam bod ddim yn rhoi y pwera da chi arweinydd Llafur Cymru isio? Pam bod yn gwrthod chi? Mae wastod tensiwn yn mynd i fod rhwng y ddwy blaid. Mae hwnna'n oce? Datganoli. Llafur Cymru ydyn ni. Llafur Cymru. I ni'n rhan, a byddai wastod yn rhoi'n gwlad ni cyn yn plaidi. Dyna sy'n bwysig yn arbennig pan ych chi'n brifo ni fel Cymru. Blaid a Keir Starmer. Dwi yn yr un blaid, o'r un prowd o hynny, ond dwi yn meddwl bod e'n bwysig i sefyll dan dros Gymru ac i sicrhau bod fi'n gweud wrtho fe'n blwmp ac yn blaen plan dwi ddim yn cytuno. Nes i ddim cytuno gyda ge pan o'n i ddim yn cael yr arian cywir am rheilffyrdd. Nes i ofyn iddo fe i helpu datblygu Wylfa. Mi ddath a roddodd 2.5 biliwn o bunnau yn ychwanegol. Mi wnaethon ni ofyn hefyd am helpu glirio'r tomenni glo. Mae wedi dod a helpu. Ond mae yna adegau, pryd dwi ddim wedi helpu, a fyddai'n dal i ofyn. A dwi ddim yn mynd i ymddiheurio am hynny. Paul Davies. Wel, wrth gwrs, dyw'r rhin ddim eisiau siarad am annibyniaeth, oherwydd mae'n gwybod bod e'n amoblogedd yn yr etholiad yma. A os ydy'r rhin eisiau annibyniaeth, mae'n rhaid i fe ateb 3 cwestiwn sylfaenol. Gynta i gyd, siwt ych chi'n mynd i dalu, oherwydd mae'r IFS wedi dweud bydd yna fwlch o ryw 12 i 15 biliwn o bunnoedd rhwng beth ni'n codi yng Nghymru a beth ni'n gwario yng Nghymru. Pa fath o arian ni'n mynd i ddefnyddio, a siwt ych chi'n mynd i diogelu ni, achos chi eisiau ddim fod yn aelod llawn o NATO chwaith. So mae rhaid i chi ateb y cwestiynau yna cyn bod Cymru yn annibynnol. Mae e-bostio'r adroddiadau ar yr rheini i Paul Davies, os di'n dymuno i gweld nhw. Gwedwch wrthon ni nawr. Y cwestiwn ydy hyn, reit? Be ydy ein safle ni o fewn y Deyrnas Unedig? A oes na fwy y gall Llywodraeth y Deyrnas Unedig ei wneud i ddangos bod y deyrnas yma yn un sydd yn gyfartal? Ar hyn o bryd dwi ddim yn gweld ei fod o, ac mi wna i wastad wneud yr achos dros degwch i Gymru, lle dydy'r pleid eraill ddim yn fodlon gwneud. Mae'r Reform hyd yn oed wedi dadlau na ddylen ni fod yn cael y 4.5 biliwn o bunnau sy'n dyledus i Gymru oherwydd rheilffyrdd HS2. Dwi eisiau dod â Tessa Marshall i mewn. Diolch am y cwestiwn, oherwydd mae'n really exciting, actually. Mae'n rhywbeth fi'n really passionate amdano, oherwydd fi'n 29, mae nifer iawn o ffrindiau fi wedi gadael Cymru, oherwydd mae y swyddi a mae'r dyfodol ddim yma. Ni'n gwybod fod angen iddyn ni creu system gryfach, ac felly yn y manifesto ni'n siarad am ddatganoli dŵr, ddatganoli reilffyrdd, ddatganoli broadcasting, ddatganoli, ac yn bersonol i fi, y peth exciting yw ddatganoli y gyfraith ac policing, oherwydd ni'n gwybod fod angen iddyn ni newid y system. Hefyd, os ni'n ddatganoli dŵr, fyddwn ni'n gallu gwneud dŵr Cymru yn nationalised dŵr Cymru, oherwydd mae hyn yn really bwysig, oherwydd ar hyn o bryd mae 40% o biliau dŵr ni yn mynd tuag at talu ei dyled nhw. Os ni gyda pwerau dros yr ardaloedd yma, ni'n dod o sgiliau, ni'n dod o resources, a ni'n dod o swyddi i Gymru. A mae'r pethau yma i gyd yn really bwysig ar gyfer dyfodol ni. Tessa Marshall, sgynnoch chi amserlen ar gyfer annibyniaeth? Pa mor bell ydych chi? Pa mor sydyn ydych chi eisiau mynd? Ni'n gwybod fod ni angen creu sylfaen gryf yn civic society ni cyn i ni mynd yn annibynnol. Mae rhan fwyaf o pobl ddim hyd yn oed yn gwybod fod y system bleidleisio wedi newid. Sut ydyn ni'n gallu mynd yn annibynnol os ni ddim hyd yn oed yn cael civic society gryf? Iawn. Mae yna lot o ddwylo i fyny. Reit, dewch i ni fynd i'r dyn mewn glas yma. Diolch. Gallai fy nôl i'r melynau gwynt yma, achos mae
mae pwerdi nwy Penfro yn creu 2,200 o megawatts, a mae Cymru yn defnyddio 1,600 o megawatts. Felly mae bob felin wynt sydd yng Nghymru nawr, a mae 60 o safleoedd yn pweru Lloegr. Maen nhw moyn dod mewn a 70 o ffermydd gwynt newydd, a melynau lan i uchder y Tŵr Eiffel, a mae reini yn enfawr i bywaru Lloegr. So, drwchwch ar y graff sy'n ar gridwatch.co.uk. Mae fel ioio. Sy'n mae gwynt mynd i byweru dim. Fi ceir diesel a petrol ar yr hewlydd ni yn y 2050. Achos sy'n mae gwynt ar hael mynd i byweru nhw. Diolch yn fawr iawn. A llaw manna, mewn streipes. Diolch yn fawr. Mewn streipes. Lady mewn streipes o fanna. Diolch yn fawr i chi. Mae rhaid ni gyd cyfadde bod Cymru'n cael ei trin yn wahanol. Mae rhaid dadlau'n anheg yn gymharu â phobl yn Lloegr ac yn yr Alban. Heb hyd yn oed sôn am annibyniaeth, mae rhaid ni gyfadde bod angen ni edrych ar sicrhau bod fel Plainfield Hafal dros y Deyrnas Unedig cyn ni hyd yn oed sôn am annibyniaeth oherwydd bod Cymru yn cael ei trin yn israddol, yn addysg, yn iechyd, yn edrych ar reilffyrdd a heolydd. Dyn ni ddim yn cael ei trin yn edrych ar capita mae Cymru'n derbyn i bob person. Dydy hi ddim yn hafal ac felly, cyn sôn am annibyniaeth, beth fydd yn cael ei wneud i sicrhau bod Cymru'n cael ei trin yn deg yn y Deyrnas Unedig? Diolch yn fawr iawn. A drws nesaf? Gwestiwn i Reform UK, fe wedodd Nigel Farage yn 2016 byddai'r Deyrnas Unedig yn arbed 350 miliwn o Brexit. Oedd e'n gweud celwi prynu, mae fe'n gweud celwi nawr. Chi'n wared am meddyliau pobl Cymru. Dau ateb hwnna. So basically, da chi'n sôn am y bws coch. Dwi clywed gymaint am y bws ma. Boris Johnson, ddar ei ddod i fyny hefo'r slogan 350... Dwi'n gwybod hyn, achos oedd Boris Johnson efo vote leave, oedd Nigel Farage hefo grassroots out. Dau campaign hollol gwahanol. Ond ni cysylltiedig hefo Nigel Farage hefo grassroots out. So dwi wedi cael llon bol o Nigel Farage yn gael ei feio am y bws coch. Iawn. Diolch yn mynd nôl at y cwestiwn, dydy Brexit ddim yn rhan o'r etholiad yma, ond mae'n codi ben yn aml iawn. Ambell i gwestiwn arall, neu bwynt sydyn, a wedyn y lady yma. Diolch. Just pwynt sydyn, yn yr ystyr gofyn am beth yw'r broblem yn y Senedd. I mi, siom i'w gweld y 6 parti yma heddiw. Dwi'n meddwl bod safon yn y cynulliad ddim digon da. Mae safon y gwleidyddion ddim digon da. Dwi wedi bod yn pleidleisio Plaid Cymru drwy mywyd, ond anffodus, mae Plaid Cymru yn adael i, maen nhw wedi mynd i'r chwith werdd eithafol. Mae yna barti arall sydd ddim wedi cael ei dewis yma heddi, sef y parti gwlad sy'n genedlaetholwyr, sydd yn Gymru Cymraeg yn edrych a eisiau hunaniaeth a'r iaith i fyw, ond dyn nhw ddim wedi cael gwahoddiad. Fi yw'r unig un sydd wedi cael gwahoddiad hyd yn oed yma, a dwi'n siomedig i'r esbyrrec, bod chi ddim yn caniatáu y parti gwlad sydd yn wahanol i rhain i gyd. A just ar ran hunan lwodraeth... Ar y pwynt yna, gai ddeud, na'r 6 fflaid mwyaf yng Nghymru ydy'r rhain. Mae'r rheswm am hynny yw fod ni ddim wedi cael cyfle. Ond o ran hunanlywodraeth, mae 58 o wledydd wedi cael hunanlywodraeth o Loegr, a does dim un o'n nhw wedi dewis ei feddwl. Da chi wedi gwneud eich pwynt. Da chi eisiau mynd yn gynt. Diolch o galon am y pwynt. Llun a Piorwaith, mae yna bobl yma sy'n eisiau mynd yn gynt ar annibyniaeth. Oes, yn cynnwys Meryl, hynny i fi, wastad pobl Cymru sy'n penderfynu ar ein tywydd ni fel gwlad. Cynnig arweiniad ydyn ni, gosod dyhead, gosod lefel uchelgais, gofyn i bobl fod yn ddewr ynglyn â be allan ni wneud, ond meddwl be da ni'n wneud heddiw ar iechyd ag addysg, ar creu swyddi, ar gynnig gofal plant ac yn y blaen. Mae gennym ni bethau i'w gwneud mewn llywodraeth yn syth os allan ni adeiladu ymddiriadaeth efo pobl. Gawn ni gymryd y pwynt sy'n agos iawn at y cwestiwn, sef trin Cymru'n deg o ran ariannu. Paul Davies, y pwynt o'r cefn yna. Cyn annibyniaeth, cyn unrhyw beth arall, trin Cymru'n deg. Beth ydych chi'n neud i sicrhau bod yr arian? Ai pobl yn deud bod o'n anheg ar hyn o bryd? Dwi yn derbyn y pwynt yna, a os ydrychwch chi nôl, dwi wedi bod yn ymgyrchu i newid y fformula Barnett, enghraifft. Dwi wedi bod yn gweud yna ers blynyddau bellach. Wrth gwrs, fe ffeiles i berswadio ymlaid i ar y pryd, ond dwi'n credu bod rhaid i ni edrych ar hwnna i sicrhau bod ariannu deg yn dod i Gymru, achos fel la i ni yn mynd i cadw y Deyrnas Unedig gyda'i gilydd. Beth ydych chi'n neud i ariannu Cymru yn wahanol, Jane Dodds?
Wel, mae rhaid i ni gweld mwy ar yn dod i fewn, a dwi wedi siarad am be mae'r Llywodraeth yn San Steffan yn gwneud. Maen nhw'n jyst yn rhoi yr arian i fewn i'r pacedi nhw. A chi'n gwybod, da ni'n clywed y llafur ac o lyned bod gen i ddim llawer o dylanwad i ddeud y gwir dros Cysta yma, ond da ni isio yr arian yna, a da ni isio sicrhau bod y Llywodraeth nesaf yn gryf efo'r Llywodraeth yng Nghymru. Da ni isio stad goron i ddod i fewn i Gymru hefyd. Da ni isio gweld yr arian o'r HS2 dod i fewn i Gymru. A dwi eisiau jyst ymateb be mae'r hyn yn dweud. Mae'n dweud bod ni, y bleidiau eraill, yn siarad Gymru i lawr. Mae hynny ddim yn wir o gwbl. Da ni eisiau gweld Gymru bod yn well, a dyna'r rheswm da ni'n sefyll yma heno. Diolch yn fawr iawn. Da ni am symud at y cwestiwn nesaf sy'n dod heno gan Aled Thomas. Aled. Diolch. Dwi'n ffermio. Sut ydych chi am sicrhau bod dyfodol i bobl fel fi ac i gymunedau cefn gwlad Cymru? A sut ydych chi'n teimlo fel ffarmwr ar hyn o bryd, Aled? Ydy'r gwleidyddion, ydy'r Llywodraeth yn eich trin chi'n deg? Wel, sa'i credu bod nhw'n problem dyn ni gyda TB ar y foment. Sdim byd i gael ei wneud bwyta. Mae'r SFS yn ddim yn ffit i fynd i pawb yn Cymru ar y foment. Mae treth etifeddiaeth mae wedi dod nawr. Sdim byd i gael ei helpu neb. Mae pethau o flaen i o hyd. Fi'n gwybod mae net zero mae'n bwysig, ond mae rhaid bwyda'r pobl mae cynta. Diolch yn fawr iawn. A'r SFS, wrth gwrs, y cynllun ffermio cynaladwy, dyna lot o drafod hynny, dwi'n siŵr. Tessa Marshall, beth sy'n bwysig fan hyn? Natur, yr amgylchedd, ta bywoliaeth ffermwyr? Wel, fi'n meddwl mae ddim yn pethau wahanol. Maen nhw i gyd yn yr un peth, oherwydd ni'n gwybod ar hyn o bryd mae ffermwyr actually yn colli arian oherwydd extreme weather, gyda llifogi, gyda syched. Mae rhain actually yn effeithio ar stociau. Felly ni angen sicrhau fod y cynllun ffermio canoliadau actually yn gweithio i ffermwyr. Ni'n gwybod fod 7 mlynedd wedi bod ers i Brexit digwydd, ac oedden ni wedi, dyna hyn y cynllun, wedi cael ei ddatblygu much mwy gyflym nac oedd e wedi, mwyn rhoi y certainty iddo chi, oherwydd mae dim busnes yn gallu redeg pam does dim certainty, ond ni'n gwybod fod oherwydd ni'n newid hinsawdd, mae angen iddyn ni sicrhau fod ni yn gweithio gyda chi, gweithio gyda ffermwyr, a creu dyfodol lle mae pobl yn gallu gweithio mewn cefn gwlad mewn swyddi da. Ar hyn o bryd, yr average age o ffermwyr yw dros 60. Pam ydy pobl yn gadael ffermio, ni angen edrych ar hynna a sicrhau bod ni'n creu swyddi da yn ffermio, lle mae pobl yn gallu ffermio ar y tir, lle mae pobl Cymru gallu aros ar y tir, ac ni'n gallu dod â byd natur yn ôl hefyd. Mae hyn yn really bwysig fod hyn i gyd yn digwydd mewn partneriaeth, oherwydd dyw e ddim wedi digwydd yn partneriaeth ar hyn o bryd, ac mi really clywed chi, oherwydd fi wedi bod yn gweithio gyda y ffermwyr, fi wedi bod yn gweithio mewn y sector amgylcheddol, a fi wedi gweld y ddinistyr sydd yn digwydd. Mae angen iddyn ni roi sylfaen gryf a certainty i busnesau ffermwyr. Paul Davies. Wel, drychwch, amaethyddiaeth yw asgwn cefn gwlad Cymru, ac a mae rhaid i ni gofio hefyd, bob pint sy'n cael ei busoddi yn y diwydiant amaethyddol, fe gynnyrchu rhyw 9 pint o elwa tuag at yr economi ehangach, a dylen ni ddim anghofio hynny. Hefyd, mae'r diwydiant amaethyddol yn bwysig iawn i'r iaith Gymraeg, oherwydd mae 43% o bobl sydd yn ymwneud gyda amaethyddiaeth yn siarad Cymraeg i gymharu a ryw 20% i'r boblogaeth gyffredinol. Felly, dylen ni ddim anghofio hynny. Mae'r rhaid i ni roi hwb, dwi'n credu, i'r diwydiant amaethyddol. Dyna pam yn ein manifesto ni wedi gwneud yn eitha clir, fyddwn ni yn cynyddu y gyllideb ffarmo 100 miliwn o bunnoedd dros y Senedd nesaf. Hefyd, i ni wedi dweud byddwn ni eisiau sicrhau fod diogelwch bwyd yn ganolog i'r cynllun ffermio canoliadwy. Ac yn anffodus, mae'r Llywodraeth bresennol wedi newid ond dyn nhw ddim wedi newid digon da. Beth am darged o zero net? Ydy hynny'n bwysig? Wel, oedd y dyn wedi gofyn y cwestiwn ynglyn â TB mewn gwartheg. Mae hwn yn bwysig. Mae hwn yn bwysig iawn. Mae'r rhaid i ni mynd i'r afel gyda'r clefyd yma, nid yn unig mewn gwartheg, ond yn bywyd gwyllt hefyd. Mae'r rhaid i ni wneud hynny, oherwydd
os ydrychwch chi yn Lloegr, lle maen nhw wedi delio ag yn bywyd gwyllt, mae'r rat TB mewn gwartheg wedi gostwng 56%. Mae'r rhaid i ni gael llywodraeth sy'n barod i weithredu. Dwi wedi bod yn gweud hyn nawr ers dros 20 mlynedd. Dwi'n gwybod y pwysau mae y clefyd TB yn rhoi ar ffermwyr ac ar ffermwyr. Mae'r rhaid i ni mynd i'r afel ar clefyd yma mor gyntaf ag sy'n bosib. A ty pwy fydd yn ffurfio'r llywodraeth nesaf, mae'n bwysig bod nhw'n taclo hyn. Eluned Morgan. Wel, cafodd Brexit effaith mawr ar amaeth, a mae hwnna'n glir, ond ar ben hynny, dwi yn meddwl ers hynny, oedd rhaid i ni aildrefnu sut o'n i'n gofalu am amaeth yng Nghymru, achos cyn hynny oedd yr aryn dod yn uniongyrchol o Frwsel. Beth sydd wedi digwydd yw trafodaeth hir iawn gyda yr undebau amaethyddol ar y cychwyn, o'n nhw'n anhapus iawn. Ond mae pethau wedi newid dros y blynyddoedd, mae hi wedi cymryd blynyddoedd, mae 350 miliwn o bunnau yn cael ei fuddsoddi mewn amaeth yng Nghymru, sydd ddim yn swm fach. Mae'n bwysig o ran cynhyrchu bwyd wrth gwrs, ond mae'n bwysig hefyd bod rôl i gael ar gyfer gofalu am yr argylchedd. Os neb yn well am wneud hynny, na ffermwyr. Ac ar hynny, Morgan, ydych chi'n teimlo fel llywodraeth bod chi falle wedi camddeall y diwydiant? Hynny yw, oedd rhaid ailunio arian wedi Brexit. Fe ddethwch chi gynllunio cynllun cynaladwy. Ac eto ydych chi wedi gofyn newid hwnna yn gwbl sylfaenol. Dych chi'n deall y diwydiant amaeth? Wel, dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni yn gwrando. A ni wedi dangos bod ni yn gwrando. Ond ar ben hynny, dwi'n meddwl bod e'n bwysig i danlinellu, mae yng nghefn gwlad, mae yna fwy na amaeth, ac un o'r pethau ni wedi cynnig yw ein bod ni yn datblygu datblygiad economaidd cefn gwlad sydd yn deall bod mwy ynglyn â cefn gwlad na just ffermwyr. Maen nhw'n holl bwysig, ond mae e lot yn helaethach na hynny. Dewch i ni fynd nôl at Aled na ddofyn y cwestiwn fan hyn. Fi'n deall y pwynt na, ond mae'n rhaid chi dal o cwmnioedd fel Dŵr Cymru, sy'n rhoi gwastraff nhw mewn i arfonir ni, a'n pwysio bus eto ni, yw ni yw'r problem. Pam swch chi'n dala nhw i cyfrifoldeb nhw fyd, a chi'n mynd yn bwyty mae pethau eraill yn cefn gwlad. Mae siopau bocheriad ni'n cael, mae siopau bach yn cael yn y trefi yma, a mae'n gael eu llanw a siopau vapes nhw pethau. Pam swch chi'n edrych rôl y busnesau bach yn Cymru, yn lle'r busnesau sy'n eisiau yn y trefi ni. Mae rhaid edrych rôl y pethau sy'n bwysig i asgwrn cefau yn Cymru, yn lle jyst mynd i llanw'r siopau dy unrhyw wastraff. Ar y blaen, a wedyn nôl at Lynedd Morgan. Dau pwynt sydd y fi, really. Un pwynt yw, o'ch chi'n sôn am bwyty Brexit. Fi'n gwybod o'ch chi'n sôn agor am bwyty fe. Os rhywbeth, fi yn tri diwydiant gytre, wyau, llath, cig, oen a beefte. A fi'n gwybod maen nhw lan a lawr, ond na'r market ni'n byw ni, na'r free economy ni'n byw yn. Ar hyn o bryd mae'r pedwar farchnad lan oherwydd ddim quite digon o demand ond ddim digon o supply. So chi ffili beio Brexit dan hwnna ac mae ffarmo eitha da ar hyn o bryd. Pwynt arall yw'r TB. Llynedd halwch chi 45 miliwn os fi'n reit ar yno TB, 25 miliwn y compensation, roughly 18 million ar admin, ffydd a pethau i'r vet, a roughly 2-3 million ar research, os fi reit. Mae 45 million yn ffigur ein i bod ers chi'n power ys dim byd i newid. Hefyd, nawr chi Plaid Llafur, chi mae'n dod mas a new BVD regulations gyda TB. Felly mae hwnna'n rhywbeth arall chi'n dod i straen ar ffermwyr godro, a so chi wedi solfo un problem to, sôn am dod un arall. NVZs, un arall, chi, mae hwnna classic sain sy'n sôn am bwyty NVZs nawr, a fel y cwlt yn gweithio nawr, mae nhw dal yn beio ffermwyr am pollwto rhyfedd am NVZs yn regulations. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y pwyntiau. Pwynt ar amaeth? Hoffwn gwybod beth byddwch chi'n gwneud amdano technegau slurry a pethau, achos mae tir ni wedi effeithio oherwydd bod slurry yn llifo i mewn i fe, a mae wedi dinistrio coedwig ni, mae wedi dinistrio tracks ar afonydd, ond hefyd hoffwn gwybod, mae sôn am buddsoddi mewn i egni nuclear yng Nghymru, a hoffwn gwybod pam ydych chi'n gwneud hyn, a pam ydych chi'n dewis rhywbeth sy'n creu gwastraff ymbalodrol yn lle falle wneud tidal lagoon neu defnyddio'r gwynt a solar i pweru'r gwlad. Iawn, Rhina Piorwerth.
Mae o'n rhywbeth sy'n cyffroi fi, y syniad o gael Llywodraeth Plaid Cymru sydd yn deall ac yn cefnogi amaeth. Mae rai fi ddatgan bydd yn fan hyn. Mae'n mab yn hyn yn un o griw o Gymru sy'n astudio'n Hapar Adams am rad mewn amaethyddiaeth rwan, ac yn griw o bobl sydd isio cael gyrfa mewn amaeth. Mae'n rhaid i ni sicrhau bod y Llywodraeth yn cymryd yr holl gamau mae yn gallu wneud i ddangos gwerthfawrogiad o amaeth oherwydd i gyfraniad o ran cynhyrchu bwyd, diogelwch bwyd, o ran ein cymdeithas ni, o ran ein economi wledig, a mae'r holl syniad mae wytnwch gwledig, ti'n hollol iawn, Aled, yn bwysig iawn. Sut i sicrhau bod y cadwyni yma, yr ffermydd yn bwydo yr siop cigydd ac yn y blaen. Mae mor allweddol. A be da ni'n dweud ydy'n hollol glir iawn. Da ni eisiau dilyn y dystiolaeth a hynny ar TB, yn cynnwys byd natur, dilyn y dystiolaeth ar NBZ. Diolch gwneud dim synwyr i fi fod yn gofyn i ffermio yn ôl y calendar. Da ni'n barod i ddefnyddio'r dechnoleg sydd ar gael mwyn datrys y broblem amgylcheddol hefyd. Am rhofiad yn llaw ar ynghalon, mae'r ffermwyr dwi'n ei nabod yn dda, yn cynnwys yr ein yn heulu'n hun, eisio ffermio yn y ffordd mwyaf amgylcheddol gyfrifol bosib. Be mae Llywodraeth angen i wneud ydy dangos y cyfrifoldeb amgylcheddol yna a helpu a gweithio efo'r amaethwr i sicrhau bod nhw'n gallu ffermio mewn ffordd sydd yn ganaliadwy'n ariannol economaidd i'w busnes nhw ag i'r blaned da ni'n byw yn. Fyddech chi'n cael gwared ar cynllun? Cynllun ffermio cynaladwy, ydych chi eisiau digwyddio? Na, mae'r cynllun ganddo ni oherwydd yr oedd rhaid i gael oherwydd bod Brexit wedi digwydd. Dyna ydy'r cynllun sydd ganddo ni. Mae wedi gallu cael ei gryfhau lot, a dwi'n cymryd lot o glod rhai o fewn Plaid Cymru, yn gweithio fe'r undebau amaeth a ffermwyr sydd wedi llwyddo i berswadio'r Llywodraeth i newid rhywfaint ohono fo o blannu coed i nifer o faterion eraill. Ond mae dal angen esblygu hwn. Gwneud yn siŵr bod na dorri ar y biwrocratiaeth lle da ni'n gallu gwneud hynny mwyn caniatáu'r ffermwr ffermio yn y ffordd mwyaf effeithiol posib tra, fel dwi'n deud, yn gyfrifol yn amgylcheddol hefyd. Mae bosib gwneud y ddau, does gen i ddim cwestiwn o gwbl. Jane Dodds. Wel, dwi'n cytuno lot sydd wedi cael ei dweud, ond Aled, i'n mynd yn ôl i'ch cwestiwn chi. Ffermwyr Cymru ydy'r gorau yn y byd, a mae rhaid i ni just sicrhau bod nhw'n cael y cefnogaeth. Dwi ddim yn siŵr bod Caerdydd yn deall hynny, ddeud y gwir. Chi ydy'r profession sy'n gwybod fel da ni wedi clywed am yr amgylchedd yn well nac na profession arall. Ar ben beth sydd wedi cael ei dweud, dych chi wedi cael blynyddoedd o ansicrwydd, mae hynny'n glir, a mae hynny'n effeithio eich iechyd meddwl, a mae hynny'n ofnadwy. Felly, da ni eisiau sicrhau bod na sicrwydd trwy yr arian, da ni eisiau gweld rhaglen i ffermwyr ifanc, da ni eisiau gweld bod yna rhyw fath o system i cael sicrwydd i chi dros eich bwyd. Dyn ni ddim i ddeud y gwir yn talu ddigon am bwyd ni yma yng Nghymru. Mae'n costio mwy, chi'n gwybod, dyn chi'n cynnyrchu. Felly, dwi ddim yn siŵr beth dyn ni'n gwneud. Mae rhaid i ni cael strategaeth bwyd i edrych ar hynny, ond cydgweithio efo ffermwyr fel chi, Aled. A ffermwydd gwynt, gafon ni gwestiwn yn gynharach, ynni, niwclear, ffermwydd gwynt yn ar dyfodol, lle da chi fel Plaid yn sefyll o ran ynni? Dyn ni eisiau gweld pob peth yn digwydd, ond ddim yn gweld ffermwydd gwynt yn y maint da chi wedi sôn am ar y tir. Mae'n rhaid i ni gweld y ffermwydd gwynt yn y môr, ond dyn ni eisiau gweld y teitl fel da chi wedi dweud, dyn ni eisiau gweld mwy o hynny'n digwydd. Mae'n siomedig iawn bod Ceidwadwyr wedi tynnu allan o'r Swansea Tidal Lagoon, a wedyn dyn ni wedi colli blynyddoedd dros hynny. Dyn ni eisiau gweld yn union, dyn ni eisiau gweld rhaglen am pob peth. Mae'r byd ar dan, a mae'n rhaid i ni gweld pob peth, ond mae'n rhaid i ni sicrhau bod y cymunedau yn perthyn yr ynni gwynt. A sy'n ma diogelu'r cymunedau gwledig yma, Helen Jenner? Wel, dwi wedi bod yn siarad efo ffermwyr hefyd, ac mae gynnu fi ffarmwr sydd wedi dod efo fi hen yma, mewn y spin room, fel da ni'n siarad, ac maen nhw'n cael eu hamro, dyna beth dwi wedi gweld, maen nhw'n cael eu hamro, a maen nhw'n boddi mewn gwaith papur, a mae'r SFS, mae yna gormod o canolbwyntio ar net zero ac ar ymgylchedd ddim digon ar cynhyrchu bwyd. So mae ffermwr angen cael ei gadael i actually canolbwyntio ar ymgyrchu bwyd. So o be dwi wedi glwad, dydy'r SFS, dydy o ddim yn fit for purpose.
Okay? Mae o'n da i ddim. A hefyd, mae gennym ni'r... Be fyddwch chi'n neud yn ei lefo felly? Wel, da ni eisiau diwygio fo, i wneud synwyr, i ddim gorfodi ffermwyr. So dwi wedi clywed gyn ffermwyr bod nhw'n gorfod plannu sawl coed, lot o goed ar ei dir nhw. A mae hynna, ddim yn dibynnu faint o tirs gyda nhw, maen nhw'n gorfod plannu, dwi'n meddwl bod hyn yn iawn, yr un faint o goed, dim ots faint o tir sydd gyda nhw. So mae hyn yn hollol hyd. Mae o'n gwleidyddiaeth ddiog iawn. A'r NVZ, mae o'n perthnasol i rei ffermydd, ddim i'r lleill. So mae'r blanced rules yma, mae'r goriolaeth a mae'r SFS na, maen nhw'n cael eu hamro. A maen nhw angen canolbwyntio ar cynhyrchu bwyd. Iawn. Paul Davies... Paul Davies wedi wneud y pwynt yn gynharach bod nifer fawr o gymunedau gwledig yn Gymraeg. Hynny yw, ydych chi'n poeni am gymunedau Cymraeg? Yndw, mae pobl yn gadael. A dyn ni'n gwybod heddiw bod nifer y siaradwyr Cymraeg er enghraifft wedi gosgwyn 52 o filoedd dros y 2 blynedd diwetha. Fel Plaid, ydych chi am gael gwarad o'r targed miliwn o siaradwyr? Be da ni wedi dweud am hynna ydy, da ni angen y cyfleoedd i pobl ifanc fedru aros yng Nghymru. Achos mae rhyw 80% o'n nhw yn gorfod gadael i gael swyddi dros y bordor, so mae'r iaith yn mynd efo nhw. So da ni bendant, fel siaradwyr Cymraeg yn hyn, fel siaradwyr Cymraeg, doedd gynnu fi ddim Cymraeg adra, nes i dysgu Cymraeg fi yn yr ysgol, a dwi yn bendant eisiau cefnogi ysgolion dwyieithog, ysgolion Cymraeg. Targeda fel arfer dydyn nhw ddim yn gweithio allan yn dda iawn. Dwi'n deall y syniad o uchelgais, ond da ni eisiau gweld practicalities rwy'n gwneud yn siŵr bod pobl yn cael ei annog i siarad y iaith, a bod ni'n cadw pobl ifanc ni fyma. Achos dim waith, dim iaith. Iawn. Felly, dim iaith, dim waith. Ond gai ofyn, sut ydych chi'n teimlo felly fel siaradwr Cymraeg yn clywed Nigel Farage yn deud bod ni'n siarad iaith Oedd hynna yn cameo, oedd o'n scripted ac oedd o'n joc. Dwi'n abod Nigel Farage, dydy o ddim yn sbio i lawr i drwy'n ar siaradwyr Cymraeg, a mae hynna'n ffaith. Ddari'ch chi chwerthin ar y joc? Wel, fysa ddim yn joc sy'n ni di ddeud, ond joc oedd o. Mi dderbyniodd o arian am i wneud o. Dyna di'r peth. Sut mae... Reit, mae yna lot fawr o ddwylo. Dewch i ni fynd i'r blaen fan hyn, yn sydyn, diolch. Dwi ddim yn gallu trystio Plaid sydd yn dwiwio iaith Cymraeg a hefyd safle Cymru fel gwlad a hunaniaeth Cymru. A dwi ddim yn gallu ymddiried yn Plaid sydd ddim yn gweld Cymru fel gwlad a sy'n moyn cywraedd a traddodiadau a dwi lle ni, so ie. Diolch yn fawr iawn. Cymru sydd angen canolbwyntio ar y draddodiadau a sefyll ar ei thread ei hun. Iawn, diolch. Dwi'n gofyn hyn i reform, iawn. Dwi'n gwybod eich ddim yn joc, which dydy o ddim, na ffod dyd yna afo meddwl o gyd. Da chi'n cofio, hwn di Senedd election, da chi'n dyd y joc yna, mae pawb yn cymryd i pob i weld o. So pam dylsa rwy'n yn y stafell mae really cymryd beth da chi deud i ni, pam mae eich arweinydd yn sbio ar ni fatha foreigners. Oedd o'n fideo, na i just ail ddeud o, so oedd o'n fideo wedi cael ei sgriptio, dwi ddim yn sbio ar siarad Cymraeg fel foreigners, sgript oedd o. Bydd fe'n gweud unrhyw beth? Mae o wedi cael ei cymryd allan o context. Bydd fe'n gweud unrhyw beth? Mae o wedi cael cymryd allan o context. Be oedd y context? Wel, y context oedd, oedd na bobl yn priodi ac oedd nhw wedi sgwennu sgript iddo. So bydd fe'n gweud allan allan. Dych chi eisiau Newch chi ymddiheuro i bobl yma yng Nghymru am be mae Nigel Farage wedi dweud am yr iaith? Dych chi wirioneddol meddwl bod hyn yn bwynt pwysig pan mae yna gymaint Beth arall y bobl yn gweud am arian? Na'r cwestiwn. Ni sy'n pwysleisio amdana chi. Da chi gorau poeni am ni fel Cymru sy'n arweinydd yng Nghymru. Iawn, dim ymddiheiriad. Diolch. Dyn mewn dia gwyn yma. Yn y wlad. Iawn. Byddwn ni'n neud byd â ni, so dwi'n bychanu Cymru fyna. Wel, it's such a point fyna, sorry. Dio ddim yn bychanu. Wel, it's such a point fyna gynharach amdano busnesau bwyd yn cael lawr fel cigydd ac yn y blaen. A dwi'n teimlo'n grif y beth yna, yn ddiweddar with pastures wedi bod nawr, a peth mwyaf ni'n gwerthu yn siop cig yw cigon, peth mwyaf ni'n gwerthu yma yn y wlad, a digwydd bod archfarchnadoedd yn torri pris i dros hanner ar yr adeg ni, a dig mwy o brysur i cigydd. Chwyr, beth ych chi'n mynd i wneud y beth i cadw'n fwyd werth i arian? Yn sydyn iawn, Eluned Morgan, i gloi y sesiwn ar amaeth, pa obaith allwch chi gynnig i'r bobl yma sydd yn amlwg yn y diwydiant nifer fawr ohonyn nhw? Wel, mae'r ffaith bod yr SFS wedi datblygu gyda y diwydiant, gyda yr undeb amaethyddol gobeithio, yn gam
pwysig ymlaen. Mae 350 miliwn o bunnau eisiau sy'n cael ei wario arno. A dwi yn meddwl bod yn bwysig hefyd. Ein bod ni'n gofidio am cefn gwlad yn ehangach. Bod ni yn gofidio am y siopau bwyd ag ati. A dyna pam. Dim ond tua 50% o'r siopau bach sydd yn talu unrhyw fath o business rates. A ni wedi dod ar hwnna lawr 50% yn ddiweddar ers mis Ebrill i roi mwy o help. Achos mae rhaid nhw cystadlu gyda pobl sydd ar-lein. Senedd Morgan, diolch yn fawr iawn. Mae'n amser ni bron ar ben. Ond i gloi heno, mae gan bob un o'n chi 30 eiliad. A dim mwy na hynny i nodi y gwahaniaeth mwyaf fydda pobl Cymru ni weld o fewn blwyddyn tasach plaid chi yn llywodraethu ar ôl yr etholiad. Ac unwaith eto, da ni wedi dewis y drefn drwy dynnu allan o het. Felly, yn gynta, Jane Dodds. Dwi isio Cymru sy'n dosturiol, uchelgeisiol ac yn llawn gobaith, a sydd ddim yn rhoi y bai ar bobl eraill. Rhaid lleihau y maint o blant mewn slodi dros rhoi mwyaf arian mewn gofal plant. A dwi eisiau edrych ar ôl y bobl mwyaf bregus yn eu cymunedau hefyd, rhoi mwy o arian i fewn i gwasanaethau cymdeithasol. Dyna fy addewid i chi bobl yma yng Nghymru. Reit, amser ar ben. Helen Jenner, diolch. Mwy o pres yn ôl n'ch pocedi, pobl Cymru'n gael ei roi yn gyntaf, a mynd yn ôl at synwyr cyffredin. Diolch yn fawr iawn. Ddim yn cymryd hanner munud o'n i'n sylwi, ond diolch yn fawr iawn. Ymlaen â ni at Paul Davies. Ar ôl 7 mlynedd o lafur, gyda chefnogaeth Plaid Cymru a'r Democratiaid Rhyddfrydol, dyw Cymru ddim yn gweithio fel y dylai fod. Mae'r pleidiau yma wedi methu chi. Mae gan y Ceidwadwyr Cymreig gynllun credadwy i drwsio Cymru ac i gael Cymru i weithio. Byddwn nhw'n torri eich trethu a rhoi'r arian hynny yn ôl yn eich pocedi, byddwn nhw'n torri gwastraff ac yn trwsio ein gwasanaethau cyhoeddus. Felly pleidleisiwch dros y Ceidwadwyr Cymreig a'r faes eithfed. Paul Davies, diolch yn fawr iawn. Ymlaen â ni at Eluned Morgan. Wel, mewn blwyddyn dwi'n gobeithio fydd hyder y wlad yn codi a bydd hyder pobl y wlad yn codi ar ôl byw mewn byd sydd yn ansefydlog dros ben ar hyn o bryd. Fyddwn ni'n dal i symud yn y cyfeiriad cywir gyda cynllun wedi costio ac bydd pobl sydd eisiau help yn y gwasanaeth iechyd yn cael yr help sydd angen, bydd gwaith ar gael i bobl, bydd teuluoedd yn cael y cefnogaeth sydd angen arnyn nhw. Bydd penod nesaf wedi agor yn hanes Morgan, mae rhaid i dorri ar draws, mae'n ddrwg i ni. Ymlaen â ni a Trina Piorwerth. Ar ôl blwyddyn o Lywodraeth Plaid Cymru, be dwi benna am i bobl i deimlo ydy gobaith. Gobaith fod yn gwlad ni o'r diwedd ar y trywydd, cywir a balchder bod yn gwleidyddion ni'n barod i herio San Steffan dros bobl Cymru. Ac o wrthod y rhai sydd yn trio rhwygon cymunedau ni, gobaith bod na ddyfodol llewyrchus o'n blaena ni. Be dyn ni angen? Ydy llywodraeth sy'n benderfynol o wireddu'r weledigaeth yna a sy'n atebol i bobl Cymru a dim ond pobl Cymru, nid pleidiau yn Llundain. Felly Plaid Cymru neu Plaid... Rhina Piorwerth, hanner munud ar ben. Diolch yn fawr. Tessa Marshall. Os dyma yw'r tro cyntaf ti'n pleidleisio, os ti'n amau, os mae pleidlais ti'n cyfri, neu os ti jyst ddim yn deall y system pleidleisio, dwi'n siarad gyda ti. Mae'r etholiad yma'n allweddol am iechyd ni, am amgylchedd ni ac am dyfodol ni. Trwy bleidleisio'n werth, ti sydd gyda'r bwer i sicrhau fod ni'n atal reform rhag cipio'r chwached sef mewn cymunedau ar hyd a lled Cymru ac dal y llywodraeth nesaf yn atebol i ni, y bobl. Bleidleisiwch yn werth ar y 7 o Fai, mae gobaith ar y gorwel. Ar i ben, diolch yn fawr iawn. Dyna ni y Ddadl Fawr. Cofiwch, mae yna restr lawn o bwy sy'n sefyll yn yr etholiad ar wefannau newyddion S4C a BBC Cymru Fyw. Diolch i'r gwleidyddion heno, y gynulleidfa yma yn Yr Egin, ac wrth gwrs i chitha sy'n gwylio ac yn gwrando. Mi fydd yr ymateb yn parhau o'r stafell sbin ar dudalen Facebook newyddion S4C a hefyd ar sianel YouTube newyddion S4C. Gyda ffythefnos union i fynd tan y diwrnod pleidleisio, mae'r penderfyniad rwan yn eich dwylo chi. Ac mi ddewn ni a holl gyffro y cyfri a'r canlyniadau i chi'n fyw mewn rhaglenni arbennig ddydd Gwener, mai yr 8fed ar S4C, Radio Cymru a'r platfforma digidol. Ond gan bawb yma yn y Ddadl Fawr, diolch am eich cwmni a nos da. Well done. Great. Da iawn,